Ó, hæ, ég sá ykkur ekki þarna. Hvernig hafið það á þessum fallega fimmtudegi? Ég heiti Stefán Atli og ég ætla að vera með ykkur kannski í næstu 3-4 tímana. Við verðum með hluti eins og Dannuhotnið. Danni sem sagt klippti saman áramótasköpið. Og, wow, það er að koma, wow, ekki, ok, þetta er allt og nálega sko. Hérna, hæ ára minn, þetta er svona smá Fortnite special. Við erum hérna með fasta gesti í chatinu, Icenator, Matti Ísak, Tómalomma, Reflect, Arnex Sig, Æskoldi Best, Skítunar 3, Ólaf Þorbjarnsson, Tómalomma, Braga 5000, hann er í bíó. Hvernig er stemmingin í bíó? Svo erum við Gonzo, Bjarni Jarl, búið að breyta, what? Já, hvernig líst þér á þessa breytingu? Bara svona smá tímabindi, aðeins, svona. Helgi, sælir, I do not. Sko, bara til að byrja með, við ætlum að kíkja aðeins á Reddit. Sko hvernig fíliði þessa tímabundu breytingar? Bara svona, meðan strákarnir eru í, maður sjá, ítum á höndtaka, hvað gerist á? Ok, já, bara meðan strákarnir eru í hérna, jólafrí. Ég vil bara segja við ykkur gleðilegt nýtt ár. Blessaður, hérna, Gísli Samúelsson. Sem sagt, mér langar aðeins að, sko, fyrir 2 árum síðan, við erum að tala sko fyrir 2 árum síðan, þá var Ingi og Tenerife. En fyrir 2 árum síðan, þá byrjaði ég og Ingi að stríma Fortnite. Þannig að mér langar örlítið að sýna ykkur, bara rétt að kíkja á hvað var að gerast fyrir 2 árum síðan. Hvernig var fyrsta strímið okkar með við hvert við erum konur í dag. Þannig að, já, við erum að tala þetta hérna. Þetta hérna. Sko. Annar loggið þitt. Já. Það er í Inga og Stefán. Já, við erum að fara live at 5, 4, 3, 2, Núna. Já, góðan daginn. komið sæl og verið velkomin í Fortnite. Við erum komin live. Laggaði þetta eitthvað? Afsækja laggið, bara Þetta laggaði ekki neitt. so sorry með þetta lagg, sko. Bara Við erum bara að prófa þetta. Þið megið unmute ykkur strókar, sko. kynnið ykkur innstrákar, fallegu. Þið er enda að mjúta. Já, sælir. Ég held að það væri ekki gutt. Þetta var fyrsta, Niður, þá þarf maður alltaf að syngja. þetta var fyrsta Fortnite streaminu. Er ég ennþá í vinstra eyranu? Herru, vá. Takk fyrir að benda mér það. Ég þarf greinilega að bæta við þetta. Ég þarf að setja, já, takk fyrir að benda mér það. Ég er í vinstra eyranu ykkar. Hæ, Anna Guðrún. Er þetta rétt að danna? Ég sé í vinstra eyranu. Ég ætla hérna bæta við effekt sem að vinstri fótur. Já, svona. Það bæta effekt þannig að ég sé ekki bara í vinstra eyranu ykkar. Já, OG Fortnite spilari, þú segir það. Hérna, talandi um Fortnite. Er einhverjum hérna sem langar til þess að spila Fortnite? Langar þig að spila Fortnite, Aron? Svona, já. Blessar. Já, ok, ég er í símanum og það er bara eitthvað lítið. Eru þið búin að skoða þetta Winterfest, eða? Vá. Ég er búin að opna alla pakkana. Blessaði, Gísli. Api? Varstu að kalla mig apa?
Hvaða gjöf er eftir að opna? Hún opnaði til geðanar. Allt ég eftir. Blessaður Hlemmó. Og getur maður opnað jólatré? Ó. Nice. Hvað, er þetta eitthvað geggjað eða? Ó, nice! Ok, þetta er geðveikt. What? Ég ætla að vera jólatré. Hver kemur að spila með mér? Við getum verið jólatré. Við getum svona þú veist, falið okkur sem jólatré og farið með ambús við eitthvað fólk. Hver var að djóra partíið mitt? Pappi 69, það er svolítið gott. Herðu. Þú varst að spyrja Inga. Hann er ekki hérna núna, hann Ingi. Ingi er ekki hérna núna. Ok, geggja. Ó já, blikk. Blikk maður. Svona. Þú varst fyrstur. Nei, herðu. Svona. Sælir. Nei, herðu. Þeir eru bara í ykkur rugli hérna. Maður sjá. Já, svona. Séu vinabennir. Já. Maður sjá. Svona. Svona. Ok. Svona. Svo Reddit síðan okkar. Ég ætla að kíkja þess á hana. Sjá hvað hún hefur upp á að bjóða. Akkurat þessa stundina. Má ég sjá. Sexy setup, já. Býttu bara til þú sér hérna. Ok, kíkjum á Reddit bara örstutt. Má ég sjá. Spila Fortnite með viewers. Spila Minecraft með viewers. Nei. Veistu? Nei. Nei. En samt, geggjaður punktur. Gamalt mím sem ég, heyrðu, já, smjör. Þetta er þetta Baggy Vix? Hérna erum við með Glacier Box Monster, Glacier Box 69, Fifi Party og Fortnite lag. Þegar fólk missir pilsu, gerist þetta. Hrafnarnir borða pilsunar. Searches related to Ice Cold í beinni. Glacier Box, Ice Cold Terra Netsmur, Ingi Bauer, Ice Cold Fortnite, Ice Cold Song. 50 áttur Ice Cold í beinni. Ó já, við erum með Millennium Falcon. Eru þið búin að sjá Star Wars? Geggjumynd. Rafael Cabrita sendi hérna inn. Mig langar að joina þig í áttina. Takk fyrir þetta, Rafi. Kennari, akkur að hlæja, ég, ekkert, heili minn, smjörfán Atli. Sko, ég sá þetta daginn. Ég skil þetta ekki, sko. Ef ég getur útskýrt þetta fyrir mér, þá bara, það væri geggjað, sko. Smjör, sorry. Ég veit ég á að hlæja þessu, en ég bara skil þetta ekki, sko. Ice Cold í framtíðinni. Ís. Geggjað. Þannig að mamma segir Ice Cold í beinni. Yes, sir. Somebody once told me. G-mjólk gerir gott stream betra.
Eða Fanta gerir gott sem betra. Kannski, bara. Akkurat. Herru, hver ætlar að joina partí hérna, eins og ég sagði ykkur, það er eitthvað mím sem ég þarf að pinna hérna sem er hérna krakkar verið duglega póstakrakkar. Það er allt og gott mím. Svona. Ó, ég var að fá friend request frá Gabba. Geðveikt. Það er hérna. Ó, já. Svona. Þurra mér líð. Sælir. Blessa, Stefán. Er þið í leik eða? Nei, bara eitthvað kreatív. Ok, eða komið í skvat eða? Já, let's go. Ok, let's go. Gunnar ætla svo góð. Hæ Karasól, gaman að sjá þig. Ég ætlum að kikka þarna gaurnum. Gamli rólegur. Kikka gaurnum. Já, ég ætla að segja Hvað er það. þetta? Ég þarf að setja T-pose í gang, þannig að ég geti verið í jólatri með T-pose, ég held að það sé geggjað. Á þessi reynir Fjóla að vera. Er ekki Gunnar að koma það? Já, Gunnar kemur eftir, þetta er alltaf leið, við getum... Hvað segir ekki 50-dags livestream eða? Ó, já, kallið minn, það er 15. livestream. Já, ok, það er svoleiðis. Ok. Public credit, byrju, eru að tala um Zone Wars eða? Vill ég það? Nei, skvat. Sko, já, tökum Zone Wars eftir. Við höfum allt kvöld, Herru. sko. Því þess vegna er að maður að vera eins. Sko, já, tökum Zone Wars eftir. Við höfum allt kvöld. Það er að finna stíma. Ó, já, kallið minn, það er þannig. Herru, vá, Kara er að baka pítsu, það er geggjað. Eru þið búin að sjá hérna... Eru þið búin að sjá... Star Wars myndina? Nei. Nei, ekki svona. Lækið þetta stream svo ég geti keypt hérna... Ég sé búin að Þetta er búin að læka, geggjað. Ég ætlaði nefnilega að fara að kaupa Hvað séu það? Þegar þetta kemst í 50 læka eitthvað, ætlaði ég að kaupa Rey eða Finn eða eitthvað. Eða Kylo Ren. Herðu, Luitis YouTube-auðlýsingar maður. Það er ekki orð bara í streaminu en. I do not feel þess að... Já, þú verður bara að lækka hljóðið, annars getur þú hótt á stream. Það getur þú ekki að læka. Ha? Bara þú. Þitt íreip. Íreip á þegar hann deyr. Það er bara því þú verður svo pirraður. Eru þið komnir í leik? Já. Er leikurinn minn frosinn eða? Leikurinn minn? Já. Það er bara svona mér. Já, ok, það verður það. Nei, ok, ég er komin inn. Ok, geggjað. Já, ég er samt eitthvað... Já, ég datt út. Nei. Þetta er alltaf Það komið. er eitthvað að veist. Átni fór á frumsýninguna. Ok, hvort ætti ég að fá mér Rey eða Kylo Ren? Ég er ekki alveg að sjá þessu skinn. Beggi, sælir. Ég segi Rey. Ég sé Rey. Ætli það ekki? Sælir, Hlynur. Hvernig líst þér á þetta? Hvernig er frosið? Þið komin í leik. Alls ekki. Ég er ekkert á móti þér, Beggi. En þú verður að lækka aðeins á streaminu. Ertu komin inn? Ekki ég. Oh shit, Fortnite er búið að vera eitthvað tregt, sko.
Ice cold is best. Sjáum hérna. Sko, gaman að segja frá Linur, ég er með hérna, hvað kallast þetta? Það kallast plastpoki hérna á þessu ljósi og bólur af Inga á þessu ljósi. Þannig að... Hvað ætlar að gera við bólins á með semsta strími? Þarna sem þú teiknaði? Áhugavert. Herri, ég þarf að restarta leiknum. Já, ég ætla bara Ég líka. Er allir að fara að restarta leiknum? Hvað er að gerast? Já. Ég ætla að restarta honum. Ok. Á meðan ég restarta leiknum, þá ætla að kíkja þessa Reddit. Eru þið búin að joina Reddit á þessu okkar? Jep. Ó, já. Eru þið búin að posta yfir Reddit eða? Já. Ok, geðveikt. Geðveikt. Varst að spyrja mig hvar hinn strákinn hafi verið. Gunnar er á Akureyri og Ingi er á Tenerife. Yes sir. Það er vel þannig. Ó já. Hérna fáum við svona. Sjá. Ó já. Sko. Ok, geggja. Þetta er allt að koma. Þetta er nefnilega... Já, sko, ég skil ekki alveg að brandara með þetta smjör. Sko, Fortnite er að runna. Þetta ætti alltaf að smella, sko. Nei. Ice cold peysa. Ice cold peysa. Það er kóðinn. Ekki 2A samt. Ég ætla að sýna ykkur hvaða kóða það er notað. Sko. Þetta er gott. Sko, maður segir pilsu en ekki pulsu. Það er bara svolítið hannig. Já, það er rétt hjá Reddit. Siltus. Langt síðan síðust. Ég ætla að sýna það sem ég er búinn að sýna öllum. Það er allir búinn að fá að sjá þetta. Ég er með þess bara svo skemmtilegt að gera bara sælir. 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 Mér finnst það ekki að zooma bara eitthvað inn á til dæmis. Hérna... Akkurat. Ég ætla bara að prófa, sko... Hvað er þér hérna? Ó, ég var að fá gjöf frá Becca. Ok, við verðum að sjá hvað gjöfin er. Ó, nice! The Dark Side. Takk fyrir þetta. Ég þarf að... equipta þetta núna. Já. Ó, shit, ég man ekki með hvernig ég var að spila á þann. Hvað heitir gæðin sem var að spila á hann? Þegar var að restarta. Ég elska ykkur, ég horfa öll stream alla 15 daga, Star Wars og geggjuð, TTV trilli. Vá. Vá, hvað er gaman að vera í Fortnite og fá svona gjafir. Vá. Ég þarf að equipta þetta líka. Hvað er... Shit, við þurfum að... Gunsi B. Þurfum að spila á honum. Sigrid Ring King. Já, það er allir í hérna. Ok, maður sjá. Ó já, Sigrid Ring King. Svona. Wow. I do not. Hann er mættur aftur. Thumbs up. Ah.
Sælis ekki. Gaman að sjá þig. Blessaður Oddgeir, gaman að sjá þig. Hvernig partylítið er það ég? Ok. Við ætlum að sjá hvort að Gunnar sé til í að joina okkur. Blessaður Pússi, gaman að sjá þig. Blessaður Hýi 0308. Hvað er Gunnar? Hann örugglega hits upp. Ertu tilbúinir að? Blessaður Afturgauð. Blessaður Andri. Ég held að Ættu Nótt sé að koma. Eða Gunnar. Ok. Alexerino. Sælir. Hvað segir þú, Sildur? Er þetta upptöða leikinn? Nei, ég ætla ekki með leiðilega fakkan, ekki séns. Já, settu á Reddit síðan okkar. Er það bara ég? Er Stream Elements botinn svolítið eins og The Resistance eða dótið í Star Wars? Ja, please að það virki. Já, vonandi. Er ekki lengur custom loading screens eða? Jú, ég er með custom. Yes! Ég er komin inn í leik. Það væri til að geta breytt glætöpum síðan. Já. Þetta er með fólk kannski, það er frekar bröði. Hvað, er lendi Slurpee Swamp eða? Já. Ég hoppa alltaf sným út. Það er allir að læka þetta vídeo right now. Árni, hann er TTF trilli. Árni, takk fyrir gjöfina. Hvað segir þér? Þú hættir að fá einhverja gesti í strímið eða? Ég held að komi leynigestur eftir. Já, Ok. Aldrei að vita hver sko. Kannski ekki. Þá verður maður að spila maður. Já, maður þarf að róta þessu sko. Það er rétt. Ég er að vinna með 100 FPS sko. Ég er alltaf með streaming-tölvun í gangi og svona. Það pumpa mér. Ok, geggja ég til já. Hvað segir, hvað er félaginn okkar? Arvar Pleasant? Fór hann á Pleasant? Já. Ó, já, var þetta bara einhver... Ég held að þetta væri einhver gæi sem var að horfa á streamið. Gunnar er nefnilega ekki leynigestur sko. Jæja strákar, ef ekki að slátra það? Jú, það er að hýla þessuna. Ok, ég er alveg með
gleðilt árbúsi. Ég er með smá þannig sé afsökun sko, eða ekki beint afsökun, en svona ef ég er eitthvað óvinni mikið að drulla á mig sko, ég nefnilega var að spila daginn og ég tók, þú veist, 2 Victor Real í röð eða eitthvað sko. Þannig að ef ég er eitthvað óvinni mikið að skilja mig, það er því að það verður ekki fálega mörg frames. Já, ok. Þannig að Ekki góð, sko. spila Fortnite helgina. Herðu, vá. Ég var enda svona ándjóðis að hugsa að spila Fortnite helgina sko. Það verður klikkað að stríma í dag og á morgun líka bara. Eru þið ekki með custom matchmaking? Já. Eru þið alveg hættir að nota það? Það er alveg góð þessi mynd. Það er svolítið langt síðan að nota það sko. Ég hef bara ekki búinn að spila Fortnite í langur tíma sko. Má ég sjá? Það er nú eitthvað það. Blátt taka mér. Þú eru? Já, ég held að það er einhver okkur. Nei, það vinnur okkar. Það eru 3 mínsildar á mér. Fyrsta stream Ice Cold í Fortnite Chapter 2, það er rétt. Það er rétt hjá þér. Prófaðu Superchat, annarkvort er kameran... Nei, er hún frosinn? Hérna hans? Hún er ekki frosinn kameran. Kameran er ekki frosinn maður, hvað er það að bylla? Hvað er það að meina? Kameran er ekki frosinn? Ég ætla að reyna að mjúta þetta. Já, við skiljum. Sorry, ég var ekki hérna með fulla aðtegli við chatið þegar ég er í beinni útsendingu á YouTube síðan Ice Cold. Endilega stilt inn og segðu hæ í chatið. Kallaðu ykkur þegar ég er búinn í beinni. Siggi, eru menn á þér eða? Já. Það eru góð. Það var að slökka notifications sko, þannig að maður sé ekki að fá truflanir hérna. Beinni. Stefán, það eru einhverju menn hérna. Ok, ég kem. Þú búinn að... Ég er með alls að gera glerunum. Ok, ég ætla að... Svona. Ég er alltaf svona með ekstra stressaði þegar ég veit að fólk að horfa á mig, það er fáránlegt. Þú veist hvað ég meina? Það er enginn að horfa á það, það er bara svona, ok, þetta er ekkert mál, skilur. Á, shit, eins og þarna. Ég ætla að kasta í hann snjóboltanum. Ég stöðla á. Á, shit. Vel gert, vel gert. Vel gert, Siggi. Ó, shit! Ó, nei. Ég bara get ekki... hugsa 2 hluti einu, sko. Herðu, búið að virka þetta ekki? Ok. Vel gert, hinn droppaði niður. Sækja híl. Þessi Siggi hérna. Ok, það er að koma stormur. Hvað er þessi gæi? Hann er einhvers staðar með niður hjá þér. Hjá mér? Hann er oddgerðið. Hann er mér, já, hann er mér. Já, hann er hvítur, Tek getum hann. þetta mér. Það er það gæðir með geistum þarf að koma. Ekki vera niður á lógrandinu. Já, ég er bara á lógrandinu. Shit, er það með geisla þar? Tökum hann. Já. Ég er lóð. Ég náði ég. Takk hann aftur frá. Yes, vel gert. Vel gert. Ég skal rífa hann. Sælir. Oh my god. Nei. Med getur núti. Þessi heyrðum er alltaf góð, sko. Alltaf vil hafa þetta. Ok, takk fyrir þetta maður. Stefán hérna, 2 mínus. Takk maður.
Svo gaman að spila með svona góða fólki. Nei, byrju. Fjöxtu mínusum á þessu? Já, ég fekk það. Ég droppaði. Já. Tókst þú það? Hvað? Ég tók mín hérna, takk. Já. Takk. Ég ætla að fara ofan í slörpið. Já, ég er með þér í því. Þú getur sett þetta inn á Reddit ef þú vilt. Hægt hann aftur frá. Ég vil taka disk, ekki? Strákar, vil ég hoppa inn í bátinn eða? Ef ekki að hýla okkur í... Já, jú, Jú, hvað er það? getum við hýla okkur aðeins í sjópinu? Já. Höskuldur kann ekki byggja vegg. En það Stefán er í bensin. Nei, ég var bara að lesa kommentin sko, ég var ekki að tala um þig sko. Veitu, Siggi Ringing, heitir þú bara Höskuldur? Ha? Hver er Höskuldur? Hæ, Ísar, gaman að sjá þig. Ég er gamli. Herru, maður sjá, er ekki sniðugt að deila þessu stream á Snapchat eða? Share. Ég ætla að sýna ykkur hvernig maður að deila þessu stream á Snapchat. Hæ. Share, copy, link. Bónusvín er alveg brjálæður. Já, sannir? Já, takk fyrir það. Ég setti bátinn einhvers staðar þarna. Man ekki alveg hvernig ég setti bátinn. Hann er ekki starf hér. Ok, sannir. Ég ætlaði nú bara að deila þessu á Snapchat til að láta fólk vita að við séum í beinni. Endilega, ég skal hoppa í bátinn, svona. Svona. Kamera rollin á. Svona. Við verðum að vinna þann fyrsta leik, sko. Annars bara, oh shit, sorry. Sorry með mig. Við erum líka svo fallið skinn. Hörru, hvað þykir hérna? Stefán, maður hérna? Yes, ég er að koma. Blessu sem inn í bát sem. Herru, við erum hérna 3 á móti sem reyna. Nei, það er svona... Hann er með geislasvörð. Það er rokk. Ó, ég kláraði Mats, anskaldinn. Kemur. Ég lofa. What you wanna do? Ég segi. Sorry með mig, áttu ekki. Þetta er nú bara fyrst í líka. Þetta er mér náðu hann hérna út þá. Herru, þetta eru ljótið menn. Nærðu reboot kartinu mínu? Nei. Ég er Það dauður. tæft. Nei, Siggi, ég er með fisk, Siggi, fiskur. Ok, droppa. Tveir. Sko, bónusvíni, hann er alveg brjálæður. Siggi, það er bandage byssa hérna, niðri og getur tekið hana. Hvar? Hérna, mark hana. Hvað er í bak líka? Ég er oflélugur, sko. Gætir mögulega ná mér. Það er þessi medkit. Reyndu svo að ná reboot-kartinu. Já. Þetta með bandage bara svona. Er hann með medkit maður? Svisla. Yes. Náðu þessu. Jóhanna Smáradóttir, hvað er sæl og blessið? Ég byrja þessi medkit. Það er eitt viðbútt. Ertu með floppar að nota það? Já, ég var það. Þetta er bara glæsilegt.
Herru, við erum að tala um það að TikTok mitt með krónukallingu með 15k views. Þið veitir annað með það. Já. Þetta er með eitthvað svakalega klippin á Reddit eða? Og ég er búinn að gleyma hvað það var svona exotic drikkur. Byrjaði svona snemma í hila. What the fuck, ég er að fara að fokka sér. Þetta var það eftir. Oddir, Ég er yfir það. Ég er yfir Já, það. ég fokkaði þessu upp. Ég fokkaði þessu upp. Bandit bazookan. Maður sé alltaf Gunnar að spila með okkur. Nærðu mér ekki? Jú. Stendur kallinn bara kjörn. Shit, ertu búinn að... Herra, það getur verið báturinn þessi ekki? Það er bátur hérna. Næs. Takk hann. Já, beti, ég er að híla. Opna þessa kistu. Ég held að við séum stein. Já, ég er ekki að spila. Kóttu þessi ekki? Kóttu. Death Run. Ég skal gera. Nei, ég Það er að tala um Fortnite season eða? Notaðu hana byssuna til að skjóta þér. Horfðu aftur á baki. Ég tók eftir því en ég ætlaði ekkert að hafa það. Nei. Ég hélt að maður myndi ekki taka eftir því en ef þetta er svona augljóst þá tek ég þetta út. Hvað var þetta? Æ, sorry. Þannig, ég er ekkert Kóddu að bara. spila COD. Það er engin reboot van hérna eða? Þið áhörundur ráði, hvort klára þetta match eða fyrir nýtt match. Ef ég þekki áhörundunum rétt þá vil ég áhörundunum fara í nýtt match. Ok, það er þetta 10 eftir, það er spennandi að sjá hvort þið myndi vinna þetta ekki. Addað þú mér? Addað þú mér? Ég er bara ekki mynd materiál, sko. Nú. Nei, mynd róttu. Sko, alveg shit, þetta er svo mikið mín bara því ég er krónukallinn greinlega, það er einhverju djóki og fólk er þá bara eitthvað bónussvínu. Þetta er þetta TikTok-vídeói sem ég gerði á hérna... TikTok Siggi með mýs. bara einhverju djóki. Siggi. 6 skærir eftir. Það er hérna. 6. Ok. Já, breyta fontinu. Ertu með... Það er einhverju búinn að sjá okkur. Ertu með eitthvað brjálaðslega mikið materiál? Það er 999. Já maður, þú mátt kalla mig Stebbi. Sko, ok, ég ætla að segja ykkur hvað gerist með þetta bónussvín sem er að missa sig í kættinu. 300. Ég ætla bara að bróka. Við vorum að gera vídeo fyrir krónuna fyrir svona 2 ári síðan og það var svona gæði sem var svona krónubúning og ég fekk þess að tækifæri til þess að klæða mig inn á krónubúning og Ingi tók þetta vídeo af mér bara fyrir 1 eða 2 ári síðan. Svo var bróðir minn í iPadinu mínum og sá þetta vídeo. Ég horfði á þetta vídeo og bara, þetta vídeo verið fullkomið fyrir TikTok. Postaði þessu TikTok og þetta fekk bara eitthvað, þú veist, 15k views bara á sólarhring og ég var svona, nice. Og núna er bara eitthvað bónussvín í tjattinu, bara eitthvað að kommenta bara eitthvað svín. Strákar, finnst þér ekki fyrir eitthvað steikt eða? Eru þið búin að mjúta mig? Hvað, langar ekki að sjá hvernig þessi leikur endar eða? Mér langar að sjá hvernig þessi leikur endar. Yes. Ok, snillt, fíla það. Yes, akkurat. Blessaður, McJassy. Herðu, ok,
Já, þið viljið sjá hvernig leikurinn endar. Ég vil sjá hvernig þessi leikur endar. Strákar, koma svo. Fólk vill fá sigur hérna. Fólk er heima þessari stofunni og það vill að þeir vinni þetta. Þessi stormur endar gerir, Odd gerir með 1, Odd gerir með 1 kill. Siggi ringur með 4, fylgist með honum. Sorry. Það heyrði 12 mínu hlæðslu. Siggi ringur bara að stela killinu mínu. Nei. Hvað viltu með Siggi? Með puttan á púlsinum. Blessaður Hafsteinn, gaman að sjá þig. Þú er greinlega gaman á TikToks. Þetta gæti verið heilt lið sko, ég veit það ekki. Nei, það getur ekki verið. Allavega ég með grenade með sér. Akkur hann ekki að brjóta þetta á 3. Ég er með rockets, nei já, þú pikka hann alltaf. Það er svona mikið materjál eða eitthvað brjálast það. Já. Það er alveg gott. Ég er með 800, 900 og 200, þannig að ég er alveg ágætur. Við langar bara að sjá Ég er með saman hérna. Já. Ég er með 700 í ári. Strákar, það eru annað 4 dagar eftir, eða 2 dagar eftir. Já. Varst þú að skjóta? Nei, þeir eru að stund. Á okkur? Þeir eru í fætt, þeir eru hérna niður. Það væri gaman að byrja þetta stream á Victory. Passaði Siggi. Já, dritaði Siggi. Mista hann svo fyrir. Siggi, það kemur maður hérna einhvers staðar, maður hérna. Maður bak. Hérna 30 shield. Oh shit. Hann með geislasverð. Góðu. Já. Hitt hann hvítt. Ok, þetta er hérna. Það er með að spraya hann. Hitt hann 30. Ég með henn. Hver haldi þessi leynigestur? Siggi hérna. Siggi að mér. Hingar hann, ég veit hann. Já, strákar, 2 vondugallar eftir. Þeir eru beta. Já, það er einn gaur. Já, hann er náttúrulega geislasverð. Oh shit. Shit. Rottan með geislasverði. Passaði Siggi. Já, ég er bara hræddur við þetta geisla. Svo er þetta bónus. Ég líka, geislasverði er ógeðslega. Fyrir mig ekki. Tíkust að þessi spóið sér með þetta. Hvaða mýmur er þetta? Hitt hann mjög. Hann er hvítur Siggi. Alveg vel. Nei, ég þarf ekki að vera ekki. Jó, já. Ertu með mikið af minis eða? Já, einnig búið það. Hvað er það? Droppum aðeins niður, sko. Þeirra er í lóta. Ég er skítrættur við þetta geislasverð. Ertu bara að ná þetta? Það eru þeir að færa? Nei, þeir eru þetta. Og þeir eru lóð. Herra Einar, ég var samt að segja söguna með bónusinni. Þeir eru niður. Bónusfólkjóðandi. Nokkuð. Það finnst það. Svo samt, ég gerir TikTok þar sem ég sagði frá krónukallinn og þessum gæði finnst bara ekki að fyndi að vera bónussvín, skilur. Það er basically málið. Já, eiginlega. Hvaðan er hann að... Hvaðan á hann með þarna? Hann er lengst fyrir Annað sæti. stjóta okkur. Gaur, þetta er eitthvað annað ljótu gaur. Hann er svo... Æ, mitt, þetta er raskat. Má ég sjá, ég ætla Þeir eru að fara aftur sjá til lókið og ég ætla að sjá hvort það sé ykkur fleiri sem... Kikkið mér. GG strákar, endilega kikið á streamið og joinið okkur eftir og hérna sjáðu hvort þú löst pása eftir. Já, alveg. Gaman að heyra ykkur. Það er leið. Og takk fyrir að fylgjast með Icecold. Við sjáum. Já, gerum það. Sjá.
hérna Reddit. Hann baði um það. Jóhanna var að senda mér eitthvað. Sko. Stebbi í podcast, Stebbi í Fortnite, Stebbi að gera vlog, Stebbi að TikTok. Þetta er bara geggja mím, sko. Bara klapp. Mér finnst þetta bara, þetta er mjög gott. Já. Þetta er þessi klippa sem er siltu sem við beðum að kíkja á. Kíkjum á hana. Svona. Ok. Er þetta ekki eldgömul klippa? Þetta er 7 mánaða gömul klippa. Yo! No! No! Wait! Hvað er þetta? Are you kidding me? Did I get stream sniped? Hold on. Hold on. I know this guy, dude. But it says he's solo. He phased through my stair. Nothing. Ingi? Ingi? Ætti að meina þetta? Hæ enda. Má sjá, bíða aðeins. Hver er krónukallinn? Við erum að sjá hérna í beinni hver er krónukallinn. Hver er krónukallinn? Það er ég. Er það Stefán Atli? Stefán, við erum búin að vinna í 7 ára og þú ert ekki búin að segja mér að þetta er krónukallinn. Hver er Ég krónukallinn? hlæ alltaf þessu þegar Ingi er við erum búin að vera vinir í 7 ár og þú ert ekki búin að segja mér að vera krónukallinn. Við erum að sjá Og hérna í beinni. Maggi Mix kommenta á þetta, eitthvað svona, hver er bónusvínið? Þú veist, ég ætlaði að kommenta bara eitthvað, þú ert bónusvínið Maggi Mix. En svo ákveði ég bara að kommenta að þetta var Ingi, þannig að vel gert, Ingi. Þetta er gott mím, Ingi. Þú ert alveg meiri mímir heldur með datt í hug. Hver er krónukallinn? Endilega að posta ykkur Er það skemmtileg Stefán Atli? inn á Stefán, við Reddit erum búin að vinna í síðan. 7 ára og þú ert ekki búin að segja mér að þetta er krónukallinn. Við erum búin að vera vinir í 7 ár, Stefán, og þú ert ekki búin að segja mér að vera krónukallinn. Ég var svolítið að segja fólki söguna á bak við þetta. Það við vorum að gera myndband fyrir krónuna og svona, fyrir svona, svolítið síðan, sko. Svolítið síðan. Bónussvínið has entered the chat on TikTok. Þú voru að... Oh shit.
voru að sanna að þetta er þú, Ingi. Með því að segja bara eitthvað sem að, bara, þú veist, ég geti vitað, skilurðu. Þú veist, eitthvað svona. Veistu hvað það þýðir? Ég heiti Stefán Atli inn á TikTok og Stefán Atli inn á Fortnite. Sko, I do not. Hann er náttúrulega svakalegur í... Það er ekki hægt að einu væta fólk hérna, ekki? Sælir? Ok. Svona. Þú hefur fylgdur svona 20 sekundur. Sælir áttu gauði og sælir I do not. Á ég að kaupa mér einhvern Star Wars Fortnite búning? Það væri klikkað. Viltu ekki fara úr shoppinu í bráðinu með? Hvað segirðu? Þetta Star Wars stuff, er það ekki að fara úr shoppinu í bráðinu? Jú, það er að fara bara úr shoppinu, sko. Bara spurning hvaða kall maður velur, sko. Ó já, Tobber. Sælir. Læsar. Gaman að segja þér, langt síðan síðast. Sem leiðis. Ert þú bara okkar alltaf besti í Fortnite, eða? Ég veit ekki. Ok. Sælir, Zero Sprite. Aron Lökku, ég er Big Topper fan. Ok, sko. Ef þetta er alveg en þú. Ok, sko, þetta svín þarna getur ekkert bara sagt það, þú veist, ef þú ert þú sem ég held að þú séð. Það er lenda. Klesalt. Jep. Ok, hvað er hérna millinafnið þitt? Þetta er Maggi Mix, eða? Þetta er bónusinn sem að drafa sig.
Kenny Long. Sá mig ekki. What? Hans. Ég veit ekki hver bergbálar sko. Sælir. Til að slátra það. Halló. Sælir. Blessaður. Blessaður, hvað sér þér gott? Til að slátra það. Já. Ég hef ekki spilað hann leik svo lengi. Þú þetta bónussvín eða? Ég? Nei. Bónussvín er að missa sig í kjaftinu sko. Já, það er skemmtilegt. Svona. Ert þú að horfa á strímið eða? Fólk er að segja þessi bergmál í gangi, ert þú að horfa á strímið eða? Það er í mér. Blessaður. Já. Blessaður. Hvað hefur breyst sinni í spila þetta senast? Ekki neitt. Ekki neitt? Ég er ekki búinn að spila hann leik í alveg góðan svona 2-3 mánuðir alltaf. Hvað segir, 2 mánuðir síðan þú spilaðir? Já, eitthvað þannig. Okay. Það er ógeðslega langt síðan ég spilaði þetta. Ég man ekki svona hvað keybindin mér voru.
Ég er að lakka það mjög. Ok, nice. Gunnar kemur eftir 20 mínútur, hann kemur næsta leik. Já, bara handtáfi. Ó, guð. Já, ok, ég har breyta stillingum. Hvað veitur prósent? What? Sensitivity núna eru prósentur. Hvað er það, Dirty Dogs eða? Æ. Sælir, gaman að sjá þetta, Donni. Tomper, græddir eitthvað pening í Winter Royale? Já. Hvað græddir mikið? Ég veit ekki, af því að þú veist, ég veit ekki, af því að búið að breyta einhvern veginn, það var 1000 og einhvern. Ekkert. Félagi minn sem er að horfa er mikill Tomper-fan. Yes, fyrsta nokkið. Let's go. Ó, guð. Ó, nice! Ég fekk svona ísbyssu. Okkur sé ég ekki neitt. Æ, bættið við fucking veðri í leiknum. Jep, það er komið veður í leikinn. Það er hræðilegt. Ó, guð. Ok. Nei, hverju vinur hans kom hérna? Shit, maður. Handskotinn. Autokorrekt. Það var geggjað að það myndi ekki reviva hann, ég myndi að fá þetta kill, sko. Sé ekki neitt. Ekki bregðast mér. Andskotinn. Ég sé bara ekki neitt, sko. Æ. Ha? Ísland með þeim hefur? Já, það er Matt. Kemur. Æ. Hvað rugl á þetta, strákar? Það er góð spurning. Hvernig fer ég í lobby? Það er bara... Ég hef ekki spilað leik svo lengi. Ítt á reddi, já. Dóttir ætlar að kenna mér núna, ætlar að segja mér nákvæmlega hvað ég hef að gera. Já, ég líka er í 100, sko. Ég er að fá 100. Herðu. Komið Stefán ennþá í leik og... Nei. Heyrðu ekki mér, eða? Ég heyri þér en þú veist ennþá in match. Já, ég er búinn að eitthvað reddi, sko. Það kemur... Ok, Creative Zone var reynda geggjur hugmynd, sko. Svo líka geggjur hugmynd að við erum að fara að spila lið sem heitir hérna... Dannahornið. Hæ? Ætla að búið til lið sem heitir Dannahornið? Nei, það er liður sem heitir Dannahornið. Já, liður. Ég var alveg lið. Gunnar er liðstjóri á Creative Zone. Gunnar, mér finnst alveg frekar líklegt að þetta... Já, góð hugmynd.
Er með kóða? Eftir þennan leik, þá fyrir við Creative Sonars, viljum við taka... Ok, förum í Pleasant bara, það fýtt staður. En að því við erum að spila með Tomper sem 279, erum við þá að spila með erfiðari gæðum? Þetta er bara, ég að spyrja það einföldu spurningu, ég bara að fá einföld svör, sko. Eitthvað nýtt. Já, það væri flott, sko. Ef þetta vitið þið hvort þetta sé reikna á team average, eða? Örugglega bara... Ég held að sé ekki með hæðist að gera, sko. Mér langar bara að lifa af fyrstu... Eru þið rankað eftir hæsta gæðanum? Ef það er svoleiðis, þá er... Líklega ekki. Ef það er svoleiðis, þá er ég að fara að kicka Tomper, sko. Stefán, líklega ekki. Stefán, shit. Sko, með hvernig mér hefur búið að ganga þegar ég er ekki búinn að spila með Tomper, þegar ég er búinn að spila með Tomper, þá er greinilega að vera að rekka þetta eftir gæðan, þannig að þetta er síðasti leikurinn á Tomper. RIP Tomper. Hann er sko hvað, 279, það er ræðilegt. Hei, ég er 7, þetta er alltaf læg. Nei, ég er 8. Af því að mér gekk svo vel, þú veist, áður en að stream byrjaði. Bye, Karasól. Shit, man. Takk fyrir aðeins, Hildur. Ekkert mál. Ég veit ekki hvað ég er að gera helminginn af tímunum. Já, takk fyrir þetta. Fólk er að tala um að pumpan sé biti. Það var ballsy að kicka Tomper. Já, sko, við viljum ekki ranka okkur með allt of góðum gæðum. Það lætur okkur lítið í klútt, sko. Stefán, það er dúttar hérna hjá mér. Ég er að skjóta á. Ekki þarna. Ég nokkaði einn aðeins. Það bara, stundum verður maður bara að hafa balls til þess að nokka. Ertu búinn að mjúta? Stefán! Hvað ertu að gera þegar þú komst í það? Stefán! Stefán bara beilaði á mig. Jú, what the fuck? Stefán bara beilaði. Það er ekkert næs. Ég ætla að outplaya þá. Tomper fór. Nei, í alvörunni? Jú, hann lífaði bara. Út af þessu tali? Hann bara lífaði. Stefán. Þú ert rétt á það að fá það. Hvað er þetta fyrir? Þetta er fáralt. Hver er þetta? Það kom fucking geislasverðina leik. Það er svakalegt, sko. Blessaður, Friedman. Herri, já, við erum að fara að spila Customs. Eru bara komin geislasverði í þennan leik? Já. Gunnar er að fara að tjóna partíð okkar. Já, ok, ég er að fara að tapa. Og við erum að fara að gera Zone War. Við ætlum að hafa partíð áður en við spilum þetta Zone Wars og meðan við gerum það klart, þá ætlum við að kíkja hérna á áður en við gerum þetta Zone Wars klart, meðan við gerum þetta Zone Wars klart, þá ætlum við að kíkja þetta lið. Þessi liður heitir Dannahotnið og þetta er editaðan stanna af áramótaskaupinu. Nei, ég þarf að stilla þessu upp. Komið sæl. Áramótaskaupið er byrjað. Skotið
Vá! Flauta á! Flauta! Fáðu þér bíl! Hvað heldur þú sért, maður? Komið sæl, verið velkomin í þessa sólarhringslöngu afmælisútgáfu af Landanum. Það maður að veiða þarna, einhver staðar. Hvernig gengur? Ég bara sé ekkert. Ég borðaði núðlur í nokkra daga og nú er ég framkvæmdastjóri fyrirtækjum hos pappa. En... Góðan daginn, get ég aðstofa þig? Já, eigið þið Snjallur? Já, við eigum sko Snjallur. Yes! Böddi, blessaður. Hæ, nei, segir ekki bara allt gott að frétta? Nei, það er ekki allt gott að frétta. Þú ert að trufla mig hérna. Ég veit ekkert hvað ég er búinn að taka mörg skref. Hún þrýfa baðherbyggi. Æ, mamma, það er alveg hreint. Ég þrjá fyrir minna viku. Hvað ertu að gera? Þessi græna er fyrir lifrannan, Olga. Ó, að það? Ég er í beinni, viltu segja hæfi bein útsendinguna? Já, hæ. Hæ, give me 5. Gott að sjá þig, maður. Gott að sjá þig. Hvernig gengur í Fortnite? Herðu, bara alveg hræðilega. Alltaf þegar ég er í beinni útsendingu, þá bara er ég skýt á mig. Já. Svo þegar ég er komin í hérna... Svo er ég bara einn, þá gengur mér mjög vel, sko. Þá erum við að tala saman. Yes. Getur þú gert þetta party í public, þannig að fólk getur joina? Herru, spekka þetta. Og svo... Já, ok. Ertu með 3 myndavélar á okkur, eða? Nei, þetta er bara sama, bara alltaf að zooma. Og hérna... Þau voru gett björt, þannig ég setti hérna póka og ból. Sniður. Það er náttúrulega ledd, þannig að það er ekkert að fara að brenna, sko. Akkurat. Já, þetta er skemmtilegt. Það er svolítið skemmtilegt. Elias, heyrðu í mér. Getur þú gert hæ, opið Stefán. partí þannig að allir getur joinað? Snilli, er ég partylítari? Já, þú voru að gera opið partí þannig að allir getur joinað. Af því að við ætlum að fara í... Gef mér smá tíma, ég þarf að finna út hvernig ég gera það. Zone Wars. Það er að fara í Zone Wars og... Já, maður. Party-privacy, hérna er það, public, ok. Herru, allir að joina partíi. Akkurat núna. Ég er með lauk, sko. Alright. Oh Sælir. my god. Þú var að kaupa það? Blessa. Vá, hvað joinuðu margir. Skila smá. Að við erum að fara í bústað á morgun. Ok, geggjart. Blessa. Já. Hvað segir þið gott? Það er kallt, það er ískallt innan í á mér. Sjáum hversu margir það sína er hérna. Hvað eru takkin hérna? Svona. Á ég að lífa... Ha? Á ég að lífa... Nei, getur alveg verið það. Það er stilt á Team Rumble, by the way. Já, ég veit það, Er það Ingi? Ég held sko Ingi... Ég get ekki farið í creative, ég var þarna að koma það. Sælir? Halló? Hvað er það fyrir creative, eða? Já, við erum að hafa creative. Var eitthvað suðið í mæknum mínum með það? Það bara verið 12 eða ekki 16. Já, maður. Herru, þeir sem eru að horfa á streami, getur þið lækkað því? Það veit ekki. Ég er að bíða hann til Stefán segja bara fyrir þetta. Hvað viljum við gefa fólki langa tíma? Gefum þeim 1 mínútu viðbót. 1 mínútu viðbót? Hvað er þér sangja? Það getur bara 16 joina. Hvað er margir að joina núna? Pláss fyrir 3 í viðbót. Það er pláss fyrir 3 í viðbót? Ok. Það er sér skal ég maður tengina. Fyrir 3 í viðbót. Creative.
Nei, hvað heitir það? Dúddinn sem ég rústaði. Ég sé ekki með. ATH. Já, ég þannig það. Ég heyr ekkert í hæpinn út af þér. Leðar. Halló? Það er bara svo margir að tala. Allir. Þetta klipp. Hvað segir þú? Þetta klipp verður aldrei gamalt. Ég var í solo squad. Ég var líka í solo squad. Er ekki spurt fyrir það? Íttu að redda. Allir reddi, það er fyrir lobby. Íttu að redda. Ég var mjög stegið. Íttu að reddi. Allir reddi. Íttu að reddi maður, annars kikka ég fólki. Stefán, íttu að reddi annars kikka þér. Ég get ekki reddi. Ég dó. What? Ég fara að koma, ég fara að redda. Eru þið með svona kort til þess að geta, með svona link? Stefán, Já. íttu að reddi annars kikka ég þér. Ok, ég er reddi. Akkurat. Já, ég ætla að mjúta alla nema svona aða. Ég er að fara að mjúta mér. Já, það vilja allir mjúta þér. Það er mjög margir í stíl. Ég get reddið það. Hei, það er einhver einn sem er ekki búið í. Ok, ég ætla að mjúta Baskir og Fríman. Nei, Baskir bara. Loksins allir búin að reddi. Er ég að fara að kaupa eitthvað Star Wars búning eða? Er allir ready? Let's go. Ég kann ekki að mjúta. Það er svo margir að tala maður, shit. Auðvitað. Yes, queen, yes. Hver er með kóðan? Yes. Hver er með kóðan? Það er góð spurning. Ég heyri með kóðan ekki. Jæja, hver er að fara að fá instant mute hérna? Ok. Ég sé hver það var. Það var allir og fassiskir. Af hverju ég? Hvað gerði ég ykkur? Akkurat. Herðu. Hvað vext þú stól? Stefán er krónukallinn. En hver er bónusvínið? Það var með respect to peace. Manstu þegar að við vorum að spjalla á TikTok og ég er hann og ég sagði þetta að taka eftir þegar það fló 4 póstar. Já, ég man eftir því. Ég mjúta alla. Ég man eftir því. Shit, maður. Þetta er bara komið út í eitthvað svona steiktan ykkurhúmor. Ef ykkur... Verður farið inn þetta? Mér nýta bara. Og þetta maður. Creative. Ég er bara að segja að ef ykkur myndi fara inn í það subreddit sem að veit ekkert hvað er að gerast. Það væri frekar fyndið. Oh my god, hvað er hátt. Eða myndi ykkur fara inn í það subreddit og vera bara eitthvað já, ég skil ekki neitt hvað er að gerast, ég er ekki á TikTok og ég bara veit ekki neitt hvað er að gerast. Það væri frekar fyndið sko. Vel gert henni á Icebúsa. Jæja, hvernig spila manna leik? Herðu, ég ætla að vinna. Það er einu sem ég vil gera. Bítu, ha? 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 Er það byrjað? Ég held það. Já, þú byrjar. Af hverju er ég ekki með? Erum við að fara að setja eitthvað músík eða? Bassi dauður. Setjum eitthvað músík. Langar þér í Fanta? Það eru allt og margir hérna. Hæ! Þegar enginn eftir eitt dóu foldan sem ég... Ó. Ef þetta stream fær
40 like, þá get ég stríma aftur á leðan. Ég er farin. Ég er að fara til það. Hvað, bara búinn að gefast? Já. Æ, ég er Gunnar bara að slátra þessu. Auðvitað, þetta er Gunnar. Er ég búinn að mjúta Gunnar á því? Gunnar sem er mic, eða? Stefán. Já, sælir. Blessaður, gaman að sjá þér Stefán. Þú ert í nýja TikTok-inu minni. Það er ekki næsta. Þetta er Gunnar. Að sjálfsög er Gunnar búinn að vinna. Ég dó bara þetta að folda með Junkers þetta miðin. Allir fókus á Gunnar. Ég vil þetta easy. Drepa Gunnar. Drepa Gunnar. Ok, nú er ég tilbúinn. Nei, já, sælir. Ok. Ok, sælir. Ég er tilbúinn í þetta. Já. Hver valdi þetta map? Þetta er gott map. Ég hata hennan Borderlands stúta. Nei, heyrðu, Kylo Ren. Oj, maður. Hvað eru margir eftir núna? Hæ? Hvernig gengur þér? Ekki vel. Ég var átt að max og þurfti að reloada. Damn. Ég sé ekkert í þú sko. Ef þessi dó... Gunnar. Ef það væri hægt að sjá inn í hennan són, Gunnar væri döður sko. Gunnar, þú verður að hætta að vera svona góður. Leikur mun face. Gunnar. Já, leikurinn minn er döður. Gunnar, ef að storminn, það væri hægt að sjá inn í storminn, þú væri löngu döður sko. Vertu með það? Heyrðu! Ég mun gera það sko. Nei! Leikurinn minn er miklu herra quality, það laggar svo mikið. Hvað rugl er þetta bara? Leikur. Ég er bara fastur. What? Komist þið út það? Ég kemst ekki út. Hver lifir af? Ha? Þetta er eitthvað galla. Þetta er galla hjá mér, ég kemst ekki út úr... Já, það kemst enginn út sko. Það kemst enginn út. Ha? Hver vinnur? Hver vinnur? Hver lifir lengst? Sjáu þið inventory eitthvað eða? Já. Ég sé inventory en ég er fastur. Ha? Hver vinnur? Já, með slurp í samspil. Já, með 1 slurp. Já. Já, með eitthvað 5 eða 6. Og Stefán. Og... Nei! Hver er eftir? Hver er með 18 slurpís? Það gerur hann. Hver? Ég var bara með 1 slurpís sko. Ég var Shit, með þetta var... eitthvað Hvað gilds var þetta? Við munum komast út í þetta sinni. Ég sagði, hver valdi þetta map? Æ, við þurfum að restarta. Ég kemst Nei, ok. Ég kemst út. Ah!
Ég dó á byrjun á fóltanum. Hvað full? Kylo Ren maður, hver var þetta? Shit. Okay. Greta Thunberg. Egil Stóls, ertu búinn að sjá nýja TikTok-vídeó sem ég gerði? Þetta mapp eitthvað glitsa, sko. Þú bara segir þetta höfðaður. Já. Ég dó á fóltamitsinu í byrjun. Þið skýrstu það. Það átti bara að halda þér í spóninni. Þetta er bara svo skattar. Það er að jafna út. Hérna. Hvað segir hann taka svona... Hvað segir hann að taka svona 6 lótur af þessi viðbót, 6-10 lótur af þessi viðbót og svo kannski 1 skvat með Gunnari. Ég veit ekki. Hver var það Gunnar sem sagði það? Nei, ha? Oh my god! Så mycket! Sjáum hversu lengi við þess að lifa. Siggi Ringin, þetta var svo... Eru áhörðunni mín alltaf góðir eða? Shit, maður. Þetta er fáránlegt. Yes! Ísak, tekinu getinn. Shit, maður. Hvað rugl er þetta? Það er alltaf intense, sko. Ég meika þetta ekki, sko. Þetta er ekki. Ég er ánægður með okkur. Við erum ekki búin að spila leik í svona góðan 2 mánuðir alltaf. Gunn, sit down! Gunn! What the fuck? What? Þú með mat, CG. Oh my god. Veit ég hvað ég var að horfa á, sko. Viktor, þetta skítið eða? Það er svo óþægilegt þegar allir að skjóta með öllum vopnum. Gunnar, keyptir þér búning eða?
god, hvernig lifði ég þetta af? Hvernig lifði ég þetta af? Hata þessa manneskju. Já, ég datt. Damn it! Ha? Smjör. Smjör. Já, það er nú bara ekkert annað. Hver er pælingin með þessu? Þetta er góð pæling. Skaupið er bara mjög fínt sko. Ekki? Skaupið var hræðilegt. Cringe. Ég er búinn að týna músinu minni. Jæja. Stefán búinn að týna músinu sinni. Gunnar er að fara að drepa hann. Nei! Hann tók Gunnar! Gerir shotgun minn bara pappír eða? Gunnar, þú varst tekinn og étinn. Hitti 35 sinnum eða eitthvað. Æ, ég segi þetta var mjög gott. Leið að byrja eitthvað svona smjörbrandara. Takk allir að því. Já. What? Frímann, þetta var svakalega vel gert. Já, Árni, það er sem fólk er að segja. Nút, þetta var ekki fallega gert að þér. Ég fannst nokkulega leiðilegt. Það er svolítið svoleiðis. Ok, 3 eftir. Lóta nummer 7.
Hver er að slátra? Ertu Sjáu þið inventory hjá ykkur samt? Ég tjóka þessu svo mikið sko. Ég þarf að íta allt til að sjá inventory sko. Ég verð að fara að fá... Já, ok. Ég verð að gera það. Já, það er upp með þetta sko. Ég er fastur inn í pildi á okkur. Það er bara flott. Sjáum það í næsta. Viltu þið sættu? Nei! Nei! Lara, what the fuck? Hvað ruglir hana? Hvað? Hvað er það að gera? Er þið ekki að það? Þetta var svakalegt. Við vorum bara... Var þetta bónusvínið? Gunnar, ert þú þetta bónusvínið eða? Bónusvínið. Hver er þetta bónusvínið? Nei, ég er ekki bónusvínið. Heldur það sé Ingi? Þú ert allavega myndin af bónusvíninu. Heldur það sé Ingi sem sé bónusvínið eða? Eða Maggi Mix? Stefán. Já. Af hverju er Maggi Mix að vera þetta? Ég segi að við förum ég, þú, Ætunút og Gunnar í spot. Það fer eftir í hvað level Ætunút er. Af hverju? Bara þegar þú ert alltaf hái leveli þá bara fá allt erfið að gæða mót okkur, ég vil það ekki. Það er ekki þannig. Ég er alveg á 100 plus, sko. Já, ég líka. Það er ekki þannig. Nú, hvað er þá? Það fer eftir það. Er þú bónusvínið eða eitthvað? Viktor ætlar ekki að taka eitt upp. Viktor ætlar ekki að fá þetta upp, eða? Gunnar, ef þú ætlar að sjá inventory þá ætlar að resetta HUD settings. Ha? Já, ok. Er ég að horfa á oddgear eða? Hvað, bara einn? Ó, einn eftir. Er ég að horfa á þig, Gunnar, eða er ég að horfa á oddgear? Nei! Ertu döðu, Gunnar? Ég sér hann gegnum þennan storm. Varstu það þú, Siltur, sem varst að vinna? Nei, ég dó að hann með Ætunút í trapp. Ég er að fara að hönda hennan, sko. Það eru ég held sér 2 sólvar sem ég búið. What? Ég sé ekki neitt í þessu storm, sko. Ég gerði svo grimmur að vera að hlaða hérna. Já, það er eftir þig. Það er eftir mig. Þið eru nú alveg fyrirgefið það, sko. Þorsteinn gerðist líka svo grimmur að taka hleðsleita ekki okkar hérna meginn. Nú, aha. Já. Já, herru, anskoti. Ég er með mikrofón á mig. Já.
Ég var að passa mig að segja ekki neitt ljótt hann Þorstein maður. Djöfull þoli ekki Þorstein. Já, ég þoli hann ekki. Nei, anskotin maður. Þorstein, hann bara... Herru, ég var búinn að bjóða þér Fanta það? Nei, ég veit það ekki. Þetta ískalt. Ég ætlaði ekki að setja Fanta borða þetta dag. Já, ég til í... Ískalt. Ískalt Fanta? Yes, sir. Okay. Já, Múchi. Skal kíkja röddinn. Vil ekki sjá hvað vinnur? Sko... Oddgeir, þú ert að gera eitthvað með þetta. Hvað eitthvað músík í gangi eða? Nei. Hey, Viktor! Já! Greta Thunberg? Þú er snöggir að joina hérna... Farðu niður á hann. Geir. You have stolen my childhood. Hvaða persóna var þetta? Gunnar, ert þú með rauðu hættuna? Ertu... Nei. Ertu með svart hættuna sinni? In the blue corner, Greta Thunberg! Þú veitir, hver er þetta? Nei, heyri maður í Viktori. Hver er þessi Viktor? Herru, þetta er síðasti sjónvars áður en ég og Gunnar tökum... This is wrong! Hey, Stefán, kem ég I'm not supposed to be here! Svo verður að munast á Reddit. Hefur verið að setja eitthvað á Reddit. Þetta er óþægilega langt starting game. Yes. Eða það hefur aðeins lengra, það hefur bara farið beint þar í skvad. Ég hata þegar maður er ennþá að velja vopn og svo bara kastast maður inn í sjónu. 5, 4... Hvað okkur er svo margir hérna allir? Nei, herra, ha? Nei, Jónas! One sisters. Ég veit ekki hvað er að gera. Nei. Já, við erum á röddinn maður. Ok, ég hef mjög svona eitt til. Þetta er bara fáránlegt, þetta er svona vor. Hún er ekki treg. Æ, Jettus, nei! Ég veit ekki hvað ég er að gera! Over. Jæja, vel gert. Gunnar, ertu klár í skvat, eða?
Einn í viðbót. Einn í viðbót? Er það meina þegar þið langar til að vinna? Þetta er fyrir gaman. Þetta er gaman. Við tökum einn í viðbót og svo spots. Já, það er bara staðfest. Ég ætla að vinna síðasta. Við tökum. Líkur á því eru... Ó, ég fekk snæper. Engar. Snæper. Jesús, hvernig fórst það? Bassakýr. Bassaskýr. Gaur, hvað er ég? I do not. Vel gert. Ég takkaði, ég held ekki. Gunnar, þannig þá lífið það? Ég held aðeins að það var lífið. Ég takkaði hann 160 allavega. Hann gerði mörg myndbönd sem voru væral og var komin með 700.000 áskrifundur. Svo lenti hann í svona internet rifrildi við eitt stærsta YouTuber í heiminum. Eitt stærsta breska YouTuber í heiminum sem heitir KSI. KSI var ekki jafn stór og nýr dag, en í dag er KSI bara einn stærsti YouTuberinn. Ég sagði I do not, ekki I do not. Ok, fíla hann að kæla hann búnings. Fólk vil sjá mig kaupa, ég get ekki ákveðið hvort ég að kaupa reyja. Gæði fyrir ofaði bara veginn. Það er kæla reyna. Já, veit. I do not, ekki leiðum til að feysa í gegn, come on. I do not, af hverju er svo settingum með smíð eftir? Stefán, það er ekki I do not, come on. I do not? Já, what sings Stefán, það er rétt. Nút, er þetta eins og mörgæsin þarna? Hver er þetta? Er þetta Greta Thunberg? Já. Hver er þetta efst? Hver er efst? Hann bara horfði á mig degja, sko, sinna efst, sko. Hann bara gerir ekki neitt. Hver er efst? Hver er? Hann horfði bara á mig degja, sko. Elias, komdu í squad. Ok. Gunnar, komdu í squad. Er þetta til 100? What? Já, ég ætla að skétta einhvern núna. 1-0-0. Herru, fólk vil að maður sé að kíkja hérna á Reddit. Hvað segir Gunnar? Subscribe to Glitchy Mushi á YouTube. Sæl? Ok, á ég ekki bara að kikka ykkur með það? Fuck you, maður. Ég er bara bara að kikka fólki GG boy. Ok, hvernig setjum við partíð í private? Er ekki allir kunni ógjöða svo upp til hópalagi, eða? Svona. Ok.
Ég er að reyna. Sælir. Er ég að fara að kaupa mér eitthvað búning í Fortnite eða? Getur þú innvæta, getur þið innvæta Siltus? Ég held ekki með þessum vinn. Ég var að vinna törn. Blessar. Sælir, er ég að fara að kaupa mér Rey? Nei, ekki kaupa þér Rey, keftu þér... Notið þið hérna... Ég er ekki kaupa þér Rey. Ice Cold Peysa. Notið þið það? Keftu þér Kylo Ren. Hei, blessaðu Severug. Akkurat. Heyrðu þessi jólatónlist eða? Hei, jó, eru þið tilbúin í Rey? Uppáhalds... Herru, hún er Ég var að uppáhalds... segja þér ekki kaupa hana. Rey er gott skinn, sko. Hún er Svo fer hún bara. uppáhalds hérna Star Wars karakterinn minn. Það skiptir einhver bara. Hvað það? Þú veist náttúrulega að ég er að djóka með það, ekki? Jú. Það verður gaman að vera... Akkur eru þið kreatív, já. Þú verður skvað. Squid. Squid. Ég veit ekki hvort það er fíla þessi jólatónlist, sko. Ég held... Af hverju lítur andlitið á Rey á low settings ógeðslega creepy út? Ég veit að það er ógeðslega skrítið. Ó já, upprunalega fólk. Ógeðslega creepy. Herru, það var að gefa mér fullt af einhverjum emotes. Fólk var bara að gefa mér þetta hérna. Giftið á mig? Ég kift V-Bucks. Það var líka verið að gefa mér þetta. Smjör 2. Oh my god. Já, herru, ég verði aðeins að adressa þetta hérna 46 members. Fyrir að ég reyndi oft vittlust eitthvað. Við erum að tala um 46 members á þetta Reddit, strákar. Ég hef ekki eitt krónu í Fortnite. Já, það er nú bara helvita vel gert. Við erum að tala um 46 members í þetta subreddit. Þegar þetta subreddit var 50 members, þá verður... Þá ferð þú úr á net? Nei, þá gerir þú 48 klukkutíma livestream. Ég held að hann hafi ekki verið að hlusta á mig. Já, við skal hlusta á þig. Ingi, hættu þessu. Ég sagði að þú ætti að gera 48 klukkutíma livestream. Ó, vá, sjáu þið hérna, Star Wars stelpuna. Af hverju ekki bara 72? 40 Getur maður giftað ef maður er ekki eins og vinir? Nei, ég held að Giftið Gunnari hérna eitthvað og þá tekur Gunnar ykkur í hálftíma Fortnite-kennslu. Bullshit. Það voru friends. Bara, no way, Jose. Blessaður, King of Corsness. Nei, hvað er að fara í friends? Jæja, lendum á spurningum. Ég er að koma eldsvindur. Nei, ég hata það næstan. Þetta er svo mikið rugl, sko. Gunnar, ég fór að veðja öllu fantanu sem ég á að Ingi sé hérna... Ég er ekki ennþá búinn að lokka þetta, en ég veit ekki hvað það heitir. Þetta bónusvín, sko. Elias, ert þú bónusvinnið? Nei, ég er ekki bónusvinnið. Þú ert búinn að spyrja með þessu. Það er alveg dutta með okkur, sko. Ég hef aldrei lent hérna. Hvar er ég að lenda? Af hverju, hver átti hugmynd að lenda hérna á þessum stað? Ég lendi alltaf hérna. Stefán, af hverju varst þú að velja þetta? Come on, maður. Já, ég er einhvers konar sjófinn. Jesus, mér Ég sé ekki inventory. Já, þú þarft að... Það var eitthvað tjast hérna. hérna. Eitthvað hödd eða eitthvað. Hödd Það er maður að gera. Ekki það? Ekki degja, strákar. Lofa engu. Ég rata bara ekki hérna. Það er alveg vel. Hvernig á ég að opna þessa kistu?
Já, ég gefst upp á því. Það er jólatrénu. Er einhverju pakkar út í jólatrénu? Ekki búinn að taka. Hvað gerist? Færi maður eitthvað fyrir þetta? Nei. Nei, bara það er eitthvað inni. Lendi ekki í gærin, það var það bara ég? Ég var gæðin inn í stóru húsinu. Inn í stóra húsinu? Er ekki að taka coordinated attack? Já, ég var headshotaður hérna, það sem að Gunnar var að merkja. Og fyrir að rusha minna. Sko... Það er bara að taka hann ekki að. Það gæði bara á mig, sko. Þú verður að segja eitthvað sem bara Ingi myndi segja. Þetta er ráðgátt. Ég er á leiðinni til annarkvæmst ykkur, ég veit ekki alveg hvort. Ég er bara að labba svona í sirka í áttina. Nefnir að marka hvað þeir eru. Nokka einn. Ok, er að koma. Vildu okkar grenades? Allir döða? Já, allir. Alveg vissir. Ég var að kasta grenade. Já, allir. Hver er að drita grenades? Það er ég ætla að fara að laga þetta. Bara í... settings. Eru þið búin að prófa að kasta snjókallunum? snjókallunum? Nei, bara fyrir bakveg og hélt niður trámleikann. Er friendly fire á snjóboltanum með það? Nei. Nei. Hann brýtur veggi eða ekki? Frekar nett. Jú, hann gerir ákveðlega mikið damage. Thanks, Casey. Heimar sér núna, loksins. Var Kisa að senda þér á Discord og gafst ekki breytt hettinni eða var hann að kommenta? Nei, hann bara segir mig hvernig ég ætla að laga. Getur þú gafið komin aftur? Árið við pillandi aðan í Zonewars. Alltaf pikka upp Þetta var ástæðan fyrir... Ég sé ekki hvað ég var með, sko. Ég sé inventory, ég veit samt aldrei hvað ég er með. Bara heilið mig kveikir ekki. Þú ert líka siltus. Þú ert líka sultuhaus. Satt. Hérna, er ekki að halda hópinn og taka sigur? Fyrst að... Jú. Taka ha? Taka sigur. Er eitthvað með... Victory Royale. Er eitthvað með minishield eða? Nei, en ég er með bandage byssu sem tekur 2 slots. Já, það er að skjóta mig með henni. Auðvitað, alltaf. Getur maður fengið hérna minishield, öppum shield með bandage byssunni? Nei. Nei. Ok. Hans myndi að heita Shield Gun. Nei, ég hef séð það samt, sko. Ég sá það á okkur streami. Lupo. Hvað? Bara, þú veist, það var hægt að fá skjöld. Blessaður, Árni Bjartur. Það er svo blætur að fara að lenda á okkur, sköldur í því reglulega. Ég er með big pot, sko. Það er rosa gott trikk, sko, að drita nokkru snjóköllum og fela sig í einum, þá veit vondikallin ekki hver þú ert. Stefán, þegar þú gerðir aðeins þá dóstu. Þetta er svo fárlegt. Bara leið og hérna... Já, hvað ætla ég að segja við? Bara leið og... Ég elskar hvernig það segja eins og þú getur healað item út, en það veit ekki leiða mér. Svona. Flottur, Stefán. Hvað? Bara að segja flottur í þessu snjókall. Já, takk fyrir það. Ég er akkurat að fara hérna... Hérna, takk þitt shield, Stefán. Já. Svona. Það er alltaf beintur frá mig. Ok, maður spyrja ykkur einu. Hvað þýðir þessi þegar maður skiptir vopn? Er þetta ammói sem er að poppa hann upp, eða? Þetta litla hana, kassarnir hana á crosshairinu, er þetta ammó, eða? Já, þú getur slögt það. Hún er slögt aðeins. Ó, ég taka hann, snæpir, markinu mínu. Já, getur maður ekki sint. Jú. Sýnir hversu mikið ég er búinn að spila leik. Já, skildur eftir shield fyrir mig, eða?
Já, hann var hann hjá þér. Takk. Er þetta perfekt snjóbolti? Ó. Ég ætla upp á þak. Já. Ég er bara einhvers staðar hérna fyrir bakvið það. Eru þeir... Laser er zombie-gælinu. Ég vissi að ég hefði glimt að setja eitthvað á stað. Áður að stundum fór á stað, setja slow-mo til gæðan. You know you eðst. What the hell? Fyndi hluturinn ég fucking skaut rakettinni. Strákar, við verðum að ná þessu. Nei. Hann feysaði í Nei, gegnum. þetta var eitthvað rugg, sko. Elias. Já. Ekkert rugg. Sillis, Ekkert rugg. góttu niður. Ég er með full shield ennþá. Stebbi, Ég er að koma! Ég þarf að drita nokkrum snjóköllum. Ljótur. Já, ég er að koma. Getur ég varað þig? Já. Finnaði mig. Hvað segirðu? Ég er ekki með neinn hýl. Ég trúi þér. Það er fullt af snjóköllum í kring, þannig að ég fatt þetta ekki. Gunnar, sorry fyrir að drepa þig. Ok, fældu í Nei, þetta snjóköllum. var ég, sko. Fældu í Nei, snjóköllum. þetta var ég skaut rakettinni. Það er ég fast bara. Ég líka. Ég draf Gunnar. Þeir eru með bandage-gun. Ég er líka fastur. Ég get ekki... Hvað er þeir? Ég hittu alla. Nei, þegir. Það er annar lið komið samt. Ég er eiginlega búinn með Mats, þannig að hann sá mig. What? Já, bara 50 Mats eða eitthvað. Ég er að hakka hann. Nei, ekki Mats. Ég er að... slæpa hann. What? Hvaðan var verið að skjóta Gunnar? Ég er hræddur! Ertu að lífi, Stebbi, eða? Já, ég líka... Ef að fara í sónið eða? Hvernig er Stefán á lífi? Taktu kartið hans. Sjöss. Ertu með eitthvað med eða eitthvað svoleiðis? Ég næði kartinu, hvað er það? Ertu með Mats? Nei, ég er ekki... Ég er með 100 mats. Ertu með ekkert... Ertu með rockets? Já, þeir eru 2 rocket. Ég elskar samt hvernig ætlum út er alltaf þegar einhver er að feysa í gegnum bildin hans. Brjótum þetta niður. Hann feysaði í gegnum gólfinu og stóð. Brjótum þetta niður. Ok. Shit. Brjótum þetta niður, þetta er alveg að brjóta. Fuck. Ég er dead, sko. Brjóta hvað niður? Það er búið að brjóta hann niður. Nice. Skeita hennan. Það er hjálp. Ég er að koma. Nei, heyrðu, anskutin. Hvernig skipti ég... Tókstu eftir þessu? Tekka þetta. Vistu snjóbolti? Nei, Ingi er bónusvínu. Oi. Sko, ég veit ekki hvort þú ert að horfa á strími eða ekki. Ég kenni mér just að ég draf Gunnar í byrjunni. Já, Silti, þetta er allt þér að kenna. Hafðin. Þú ert mér strákar. Nei, hérna... Wow. Ég er að djóka, sorry. Stefán, rólegur. Ég var að djóka, hérna... Þetta var svolítið aggressív. Stebbi. Innstök, já. Það er að skjótast í smá. Þetta er farinn. Ég kem aftur eftir. Ok, hérna... Frá mér. Ingi er á tenni, en samt er hann bónusvínu. Ingi er bónusvínu. Hvað gerist þegar Gunni sé lífar? Hérna, getum við þá rettið það upp eða? Getur við ekki bara að kikka hann og bara... Ég er bara að assa eftir alla. Svona, drullæni út. Ok, ég var ekki út. Wow. Þú ert náttúrulega verifært á Instagram, þannig að... Hei, lígar ég. Ég er alls Siltus, ég er ready. Ég er ready. Ættu við ekki að nota einhverjum verðum? Já, þú meina þetta einhverjum varðan. Meinar. Akkurat. Akkur er ég með eitthvað sem
brella er graður á Herru, listanum minni. Gef mér 1 mínútu. Siltus is shit. Hey, wow. Wow. Hvað sagðirðu? Þú ert sitting out. Er ég sitting out? Hvernig ger ég það? Hvernig slekki ég á því? Farðu á hana friendslista. Ok. Veistu hvað, ég kann ekki neitt á það. Hvernig... Farðu í friendslistan? Já, ég er þar. Hvað svo? Við hliðin á nafninu þínu. Það er það. Það er svona tannhjól. Ég fann þetta. Það ert ekki öskra á mig. Örlega, gef mér bara smá tíma að hafa þetta. Vist. Nei. Heyrðu í mér. Drífur þetta. Þegiðu, Stefán. Drífur þetta tóma. Ætlaðu að fá einhvern annan að joina með hann, já? Það er góð spurning. Hvar fékkstu sitt? Okkur ertu pulsa? Ég er pilsa. Nei, þú ert pulsa. Ég keypti þetta í iTunes-shopinu. Við erum matur, hvað er? Matathema. Matathema. Það er OG. Ég er að detta aftur og aftur. Stefán var alltaf með svona þema, svona skinn-þema. Já, svo núna getur við loksins kvartað yfir að hann sé ekki í þema. Stefán, það er matathema. Þannig að AFK svo. Hvaða emote á ég sem er svona chill? Þetta er. Sagði eitthvað matathema? Nei, ég var að tala um strákana. Svo var það að spila. Hvað sagði eitthvað matathema? Hvað heyri ég þess? Sagði ykkur matathema. Fyrsti hlutin sem Stefán sagði þegar það kom tilbaka. Er eitthvað matathema? Hver sagði matathema? Ég er til í matathema. Nei, gaur, bananinn tekur upp helminginn á skamminn. Ég langar þetta að sé. Ég er þetta var að fá mér rey, sko. Herru, Já, vertu þá rey, vertu rey. Graskir. Ég ætla að vera hérna pilsin. Ég er graskir. Ok, þá vantar eitthvað einn í viðbót. Einn heppinn. Hver er heppinn? Já, ekki ég. Skömmið ekki. Ok, þetta er geggjaður dans. Hver er heppinn? Geggjus. Jón Ingi, hann er heppinn. Er hann góður í Fortnite, eða? Það er nú bara góð spurning, ég veit ekki. I don't know. Herru, Gunnar sagði þetta skjótast. Svo fór hann bara að spila Fortnite með einhverjum öðrum. Það er nú bara okkur. Hvað segist maður? Blessaður Jón Ingi, hvað fyrir? Blessaður, velkomin. Herru, ættu nú, hvort er matathema eða starfathema? Ég veit það ekki, ég var bara eitthvað að leika mér. Tryhard þema. Let's tryhard þema. Ég sé þig, sko. Hvað, ertu pirraður þegar með heyrnartólin, eða? Við erum með skikkjuna, kannski. Æ, ég náðu ekki að breyta í rey. Andskotnum, ég tókst ekki að breyta í rey. Já, ég glemdi að segja, gleðilegt nýtt ár allir. Já, gleðilegt nýtt ár maður. Já, gleðilegt nýtt ár. Það er nú bara komið 2020 grannlega. Það er svo fljótt að líða. Auður gerir lag sem heitir 2020. Þannig að ég held bara að ég tilöfna því 2018.
Hvað gerist ég hann að taka? Hvað gerist ég víta á... Hvað dans er þetta? Þetta er TikTok dans. Ok, hlusta á mig. Við ætlum að lenda annarkvort í Pleasant eða Slurpee-svamp. Ok. Hvort langar ykkur? Hvar er Slurpee? Hvar er Slurpee? Ég er búinn að Slurpee er hérna. Ok. Ég var í Pleasant, eða? Já, ég til í Pleasant. Já. Þið verða að gera grein fyrir, ég er ekki búinn að unlocka helming. Blessaður, Balli. Það er alltaf leið. Blessaður, Balli. Hann vill ekki gefa þér high five. Veistu hvað, þetta er bara... Það er eiginlega fucking mikið streamsnappurum mína. Nei. Heldur þú sé ykkur að streamsnappa? Blessaður, Daniel. Ei, okkur Það er mikið træhægt að streamsnappa. Streamsnappa með okkur í rútunum þar, Stefán. Új. Drull. Það er að streamsnappa maður, hvað byrður þetta? Jón, ertu góður í Fortnite? Semi-góði kannski. Blessaður, Píkanfer. Ég get lofað að hann er betur en ég. Hann er level 27, ég er level 9. Nei, þá er ég betur þeir báðir. Ok, fair enough. Æ, ég hefði ekki átt að setja skikkjuna. Flottur. Ég sé bara skikki. Já, hún er sanns að badass. Ég er að horfa því glætin, ég sé bara skikki bara út um allt. Hey, getum við lent í sama húsi eða? Nei. Ok, ég er að leysa það, sko. Ég er strax dyr. Hver ertu hugmyndin að lenda þarna? Þú? Krónuturinn átti hugmyndina. Er Stefán krónuturinn? Hann var. Ingi er bónussvínið. Ingi er bónussvínið. Stefán er krónuturinn. Blessaður, Baldur. Herri, ég get spjallað þér núna. Hvað er spjallum? Ég var með pistol og snæper og Færum ekki maður píkti. Hvaðan byrnir þetta maður? Svona nokkið gæðið þar? Já, veitu, ég er með grenades. Jón, ertu með eitthvað auka vopn fyrir mig? Nei. Ég er bara með sjokkan. Æ. Nei, sultu þess. Hann er kominn. Ég er bara með 31 líf, veitu. Oh my god. Ég er one shot, ég er one shot. Ég er bara með pistol. Hann er upp á þakinu hana. Jón Ingi, þreftir. Ég er ekki mennið vopn. Hörðu. Hvað er þetta? Let's go. Það er vopn sinni. Kortið mitt maður, 72 sinni. Hún flutur. Það er gæi að koma hana. Hann er baka vekkinn. Ég er með 5 light ammo. Ég þarf líka... Með anskotinu, ég fekk hérna vopn. Herðu, hérna, Balti. Nei. Við erum basically hérna bara að vinna með hérna bara að í staðinn fyrir að vera með podcast og livestream og hérna vlog, þá erum við bara með svona einn þátt sem er bara með öllu. Ok, vel gert. Þarna. Eitthvað líkur á að náðu kortinn okkar? Veit það ég. Blessaður, hvað segir Kristján Ólafsson? Nei! Hann með 12 líf. Nei, hann feysaði bara í gegnum bulletið. Já, hann fikk headshot á mig, sko.
Og ég þátt að snjóboltan bara. Það er one-shot. Sittu sér þetta yfir. Ittu það maður. Þú þarft ekki að lífa, sko. Þú getur bara verið í leiknum á rétti þér. Ó. Ég vissi það ekki. Hvað er það búið að vera lengi? Það er eitthvað nýtt. Síðan chapter 2. Já, ok. Þú ítið að ná continue eftir að deyja. Og svo bara rétti ég. Þetta sýnir bara hversu Strákar, tjekka þetta. Strákar, tjekka þetta. Fyrir akkurat ári síðan var fyrsta livestreamið árinu 2019. Wow. Nákvæmlega árið síðan. Holy. Það horfum á það. Já. Gleðilegt nýtt ár. Hvað segir bónussvínið? Örugglega svína emoji. Bónussvínið er mætt í chatti. Er þetta ekki þessi spurs í danni? Ég er að segja. Nei, þetta er alveg 100% yngi. Langt fyrir síðast. Róli, þú getur fucking drepið eitthvað með þessu fucking staf, sko. Já, hvað er þetta? Hvað er alveg það? Hérna bara því ég er með spurningar. Slurpee Swamp, já. Slurpee Swamp. Slurpee Swamp? Það var eftir að vera svo mikið að gæja þarna, sko. Slurpmýrin. Lendum þá hérna á þessum spurningamerkjum. Þetta er retail. Kannski að því að það varst í útlöndum? Það hefur Ingi ekki eitthvað betra að gera en hann er í útlöndum. Það fyrir að vera eitthvað bónussvín. Nákvæmlega. Ég held að Ingi hefði myndið hafa svona. Var þetta Jón Ingi eða I do not sem sagði þetta? Hann saknar bara, þú veist, áhörendana. I do not. Og Stefán nennur að segja nafninu þessi rétt. Hann saknar bara áhörendana. Er það lendið minna? Pirra mig. Ég var búinn að sakna áhörendana, sko. Þetta er að pirra mig meira en þetta er að pirra þig, sko. Ég vissi ekki eins og hann var í 50 dagar í dag. Ég er búinn að vera svo týndur bara hvað dagur það er núna. Jep, sama hér. Hvað, viltu að ég hringi þig á Discord eða? Ég get alveg hringt þig á Discord ef þú ert með Discord. Jón Ingi bara strax stuð, hvað er þetta? Datt niður. Hérna, hringdi mig á Messenger ef þú ert verið í þættinum, Ingi. Ég veist hvernig líka enginn að stressa sig að fara að bjarga Jón Inga. Já, ég er að klára að lúta þetta. Það er nóg að Slurpee hérna. Ég er að koma. Það er... Oh shit. Þetta er rescue mission. Það fara að tala? Það er ekki að fara að tala núna. Ertu inn í byggingunni? Nei, ég er bara úti. Hey, level 10, let's go. Blessaður Jón Ingi. Gaman að sjá þetta í þannig herru, hér. þú verður að viðurkenna að þú ert bónussvínið. Hei, já, Ingi, Stefán, hættu að segja þetta um leyndamáli. Ég er bónussvínið. Ha? Ha? Varst það þú? Ha, nei, ég? Ha, hvað? Ég held að það var Ingi. Ha? Hver, ha? Ha? Ég var alveg viss. Ég elska bara að messa við Stefán, það er svo skemmt. Hann er svo alveg átafitt og svo segir maður eitthvað og hann bara HA? Þú varst ekki bónussvínið. Náttúrulega ekki, ég er búinn að spila með þér á meðan. Level 199. Ok, hver er tilbúin að sjá hamborgara með geislasverð? Rey. Ó, fannst þér geislasverða? Já, komið til minn, vil ég geislasverða það? Já, má ég prófa geislasverði? Ég fór rauða, ég er Kylo Ren. Má ég prófa geislasverði? Já, hvað er? Nei. Jón Ingi, ekki... Nei. Jón Ingi, hérna er mínisíld fyrir þig. Eða ekki nú...
Ég er svo nett sko við. Ok, maður sjá Kylo Ren. Sælir, þetta er alveg nett sko. Þetta er ástæðan fyrir af hverju ég er að spila þennan leik núna. Og svo getur þú bara blokkað þegar þú backflip og eitthvað. Við erum með sögurir. Jón Ingi, komdu hérna og fáðu slörp. Jón Ingi, komdu hérna og fáðu slörp. Ég verða það ykkur, þetta er alltaf skemmtilegast að fólk taka bara niður heila byggingar með einhverju sverði. Ójá. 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 Jón Ingi, ég er með minni hérna. Ó, næs. Ég held ég hef ekki pakka. Hversu mikið? Gaur. Gaur. Oh my god. Ok, herbygging þar sem eru svona 30 barrels. Svona slurp barrels. Taktu sverðið Herru, er hunting rifle komin aftur? Já. Ef þú tekur sverðið þar inn þá bara destroyar þig. Hvernig langar í Big Shield? Það fær ógeðslega mikið helf. Hei, býttu það að báta Ég er með. Ég held ég prófa þetta einu sinni. Það er svo skrítið hvað er langt í næsta season í þessu. Það er bara eftir 1 eða 2 mánuði. Febrúar? Já, það sem ég er ekki. Jésús. Og þú veist, ef það er eitthvað að skjóta þá getur þú bara að blokka mig geislasöfn og hann getur í gert með tíð. Tóku þér Big Shieldin eða? Læsa þér. Nei, held ég. Já, ok, bara, já, ok, cool. Skemmtilegur item út. Nei, ég er að fara með match. Fuck around the pussy. Sælir. Ég var aldrei að nota hana. Varst þú að fá að byrja að vera með í þættinum? Bam, bam. Veitu hvað er þetta? Harpúngan. Já, það svona gerir 75 damage við eitthvað dreigur hann að þér. Svo getur líka veitt fisk upp bara svona strax. Já, ok, veistu hvað, ég ætla bara að taka hann og reyna að pulla eitthvað úr sjokkanum. Það er eitthvað erfitt sann, sko. Já, við sjáum. We'll see. Ég hef ekki eins og niður séð þetta áður þannig að ég efast um að ég náði að hitta eitthvað, sko. Heyrðu þetta? Ingi var að kommenta eitthvað, hei, má ég vera með í þættinum eða eitthvað svona, af hverju fæ ég ekki vera með í þættinum? En ég hringdi í hann. Hann sagði, og hann svaraði, og hann sagði bara eitthvað, fuck around pussy. Já, það er nú bara þannig. Hann sagði það bara. Það er ekki alveg, ég er ekki alveg að trúa einhvern veginn. Og Daniel, herra Danni, Spoisi Danni, sagði besta svar í síma sem ég hef heyrt. Ég er ekki að finna eitthvað að segja þetta. Ég er max wood bara við að fara með... Það er mjög gaman að slá random hlutum með gestastöðum. Er það 500 eða 999? Það er 999. Já. Eins og sér það er mjög langt sér ég man ekki þetta tilbaka, sko. Já, það er ógeðslega gaman bara að lemja eitthvað með sörinu, sko. Ég er sammála því. Herru, Matt Ísak, hann var að kalla mig apa. Hey! Can you confirm? Stefán Abi confirmed? Stefán Abi? Stefán Abi confirmed. Stundum held ég að Danni sé bara með eitthvað svona 10 svona joke accounta og sé bara að trolla mig bara af því hann finnst að fyndi. Nei, þetta er örugglega Ingi. Ég fatt ekki sko hérna á redditinu, hérna smjörnýni. Nei, ég fatt það ekki heldur en fólk er að taka þátt í því, sko. Ég bara skil það ekki. Ég fatt það heldur ekki genmjólkardóti, sko. Nei. Já, það er slurpfish hérna með. Ég er eiginlega með fullt hérna... Já, hérna Jóni, þetta er slurpfish. I debate to make a meme. Sko, ef það er eitthvað mál sem þarf að leysa, þá er það að finna út hver þetta bónusvín er, sko.
Hvað sker hann í bónus? Markmið 220. 2020. Hleypum Finna út hver bónusinn er. Hleypum á hraðar. Heyrðu, ég get ekki ákveðið mig. Snæper eða snjóboltabyssa? Snjóboltabyssa. Hey, wow, Jón Ingi, drullar í burtu og ætlar að segja snæper hérna. Náttúrulega tekur maður snjóboltabyssu. Geislasverð eða snæper? Mínisíld eða snæper? Gíslasverði, náttúrulega. Herri, ok, ég sleppi bara AR og er bara með snæper og snjóboltabyssu. Hvað er þetta? Klakka. Herri, 40 like, hvað gerist það? Þá er ég búinn að segja að þegar þetta fær 40 like þá myndi ég að gera eitthvað. Já, þá myndi ég svona styrma á laugardaginn líka. Bíddu, er þetta það sem ég held? Getum við að fara inn í þetta, please? Please, hefur það getið að fara inn í þetta? Oh my god. Þú getur farið inn í þetta. Ei, ekki byrjumast. Nei, Jón Ingi. Ég er að taka allt húsið niður með geislasverðinu. Easy. Mér líst vel að, herri Aldrinot, við skulum ekki missa augun af markmiðinu sem er framöndan. Og það er að slátra. Þú maður að fá 1 sigur áður en ég þarf að fara. Herri, er ykkur með minisíld sem ég get carryað og þá getur við aukið inventoryið? Strákar, ég fann geislasverð. Ég er með 5 minis. Ok, Rauðasverðið er náttúrulega langt borta. nú ertu komið með pláss í inventoryinu fyrir Big Shield. Við erum búin að vera aðeins að duglega. Eða grenades. Já, ég var að byggja Big Shield þá. Hverju heldur þú á? Stefán? Snjóboltar, þú getur haldið á snjóboltar. Herri, hérna er annað Big Shield. Sko, ef þú finnur snjókall. Og brýtur hann. Hérna er annað Big Shield fyrir strákinn. Ég er líka með 3 ámur. Mark Ísak vill að Danni svara hann á Discord. Nei, svara eitthvað á Discord. Veitu hvað, er þetta að fara að enda bara í Weeping Woods? Gera cool flip. Af hverju fokkanum get ég ekki verið... Ey. Þið vitið ekki hversu mikið með okkar að vera reyn núna. Alveg smá prýðandi að vera ekki með AR, sko. Ættu að þú lappar ekki svona, þá ert ekki cool, sko. Ég er að fyrir lobby þess að spreyta mér í reis, sko. Ég geti farið... supply drop. Ættu nút, þú getur líka farið... Þú getur farið í hverja átt sem er. Já. Ég ætla að taka hægt að húsið niður hérna. Ég hef ekki beikinu og ég hann ekki að Ég kemur með þér. Stefán, er þetta þú að skjóta? Yes. Þau komið þetta hús mér. Skal við byggja base, eða? Ef við erum OG Season 3 base. Við munum eyðileggja base í stæðan fyrir að... Blessaður, Árni. Takk fyrir hana. Kannum við það. Let's go, legendary epic shotgun. Herru, passaði, það er vondi kallana. Skjóta. Þetta er sittur. Let's go. Það eru vondi kallar að skjóta, strákar. Roll out. Ættu nút. The Sith Lords are coming. Nei. Hey. Nákvæmlega, við erum the Hamburger Jedis. Þeir geta ekkert hitt okkur svona, maður. Nema þessi með rocket launcher að snjóbolta. Ég er með snjóbolta. Ég sé hann, ég er með snæper. Hvað er hann? Ég hitt hann ekki. Ég ætla að lappa svona á hann, en ég er að blokka hann, en getur ekki damagað mig. Hann er hérna, ég var að merka. Já. Ég vil fá alltaf axel í þetta. Læði áttin aðeins. Hérna. Hann er hérna, bakið 3 hérna. Það fæir þessi. Þetta eru 2 gæðar. 2, ok. 2 á móti 2, þetta er alltaf leið. Nei, þeir eru 4. Ó, þeir eru 4, byrju. Risky shit, sko. Passaði. Ég sjá okkur blokkaði bara. Eðalagtu bara bildið hans. Sérðu mann. Og passaði. Þeir eru komin til mín. Strákar, ekki tapa. Þið eru ekki gerð til þess að tapa. Þið eru gerð til þess að vinna. Stiltust, ég er að fara að springa hennar snjóbolta.
Ég krakkaði hennar náttúrugiluna. Ég er nú bara fucking eðilega bíluna þessu bútur. Stefán, skjótt á réttan stað. Já, sorry, ég er... Ó, það er vel gert. Skotnum baki. Ég þarf að taka skjöld. Ég þarf hjálp, Stjórn. Ég er að koma. Það gæði bara óna mér vegna að skjóla. Nei, heyrðu, anskoti. Muna eldi. Byggja. Ei, dúti. Ó, tveir. Já, ok, strákar. Þetta virka ekki alveg mjög vel. Ættu nú, ég tvistaði, þú nærði þessu. Nei! Gauð! Oh my god. Ég ætla að fara aðeins í lobby að skipta búning. Já. Svo tökum við W, við erum búin að hitta okkur vel upp. Ég er búin að fá mér ná Fanta. Continue, býtu, hvernig reddi ég maður upp síðan? Ítti bara reddi. Gauð, til hvað verður þægilegt að vita þetta á þau maður? Taka skikkinn af mér. Þetta er... skemmtilegt. Til hvað verður þægilegt að vita þetta á þau maður? Herru, Locker, hvar er uppáhalds hérna Star Wars? Ég er svo ánægð með þetta skinn, sko. Ná? Star Wars demonstrákar. Já, vel gert. Ég fíla Siltur, hann er í Star Wars búning. Það er sem hann aðeins tegur sér. Aðeins að standa upp eftir svona langt og strangt sving. Ok, strákar. Nei, ekki Salty Springs, ekki Salty Springs. Við erum að fara að lenda í... já, Slurpee. Ok. Já, ok. Já, lendum allir saman þarna. Gauð, 2 Netflix notifications. Jón er að fara að deyja, eins og hann. Jón, ekki detta. Ég skal ekki detta. Já, mér líst svo vel á þessu. Guð, þú bara fórst úr partíinu okkar, hættir að spila með okkar og fórst bara að spila með okkur öðrum. Hvað heldur þú sér? Hann er snákur, Gunnar. Herra, eru ekki allir landið á mér, eða? Jú. Æ, ég er ykkur gæðar landið hérna. Já. Æ, hann er SMG. Fudge. Viltu sé með þér hérna? Bara fyrir bot. Hvernig? Hvað er þetta? Hann takkaði mig fyrir 6. Ég er komið shotgun, Ég er með shotgun og shotgun. Hæ, gæði, koma hérna. Haldi. Nei, þetta var fugl. Stefán. Það er gæði. Það er gæði fyrir utan. Já, get ég líka fengið. Það eru gæðir að fæta hérna. Það eru gæjar sko að droppa bara beint á okkur. Það er ég. Farið valla. Vá, hvað er lengi? Ok, það er annar gæði inni. Vel gert. Hann er ennþá leiðandi, passaði. Hann er með shotgun. Það er gæði úti. Hann er á síma. Já, nokkan. Let's go. Já, ég draf hann. Ég var að klára gæðan. Strákar, maður vantar hjálp. Oh shit. Ok. Sittu svolítið hjálp, hvað er ég? Hann er þarna.
Go. Ég nokkaði við hans, kom. Ok, hvað er hinn? Það er ykkur gæði núti. Ok, takk ég hann. Ég ætla að taka Siltus. Siltus, hvað eru gæðir? Þeir eru ekki næg að marka það, þeir eru svona þarna einhvers staðar. Ég nokkaði einn við hans. Takk með það. Hey, pikkaðu mig upp maður, kom maður. Þú láta mig bíða svo mikið. Æ, takk. Bara ógeðslega. Og eyðileggur allt coverið sem þú ert. Takk með þér. Eru þið hérna inni, Ég er bara að strunsa eitthvað, sko. Herri, ég er með 2 mínir fyrir Elias. Takk, Stefán. Elias, stoppa þig. Þeir voru að byggja hérna, þeir eru að sleppa. Elias, ég er með 2 mínir hérna fyrir þig. Ó, þeir gæru mér. Já, Jón Ingi, þú ert lengst í burtu, sko. Halda hópinn. Hörru, voru þeir að hérna... Akkan, Jón Ingi. Voru að nota vagnin? Já, það er að nota vagnin, ég sé það. Þeir eru að fara inn í bygginguna hana. Ok, ég er með snæper, En ég headshotaði svona kanínu, sko. Og meiri skjöldir hérna. Inn í hvaða byggingu fóru þeir? Inn í svona aðalbygginguna. Ok. Haldið áfram að gefa það call-out. Stefán, það er dútti fyrir bakvið. Það er leit. Haha. Nei, það er kista. Það er partíkóla svo þengi gegn. Ef ég fór upp á þakkið eða? Komið með mér upp á þakkið? Já. Fight units, go to the roof. Nei, Stefán, nei. Af hverju hatar það mig? Af hverju hatar það mig? Hey, ég hataði ekki neitt. Hvað meinar því? Herri, ég var alltaf að kasta snjóbolt á þessa gæja. Þeir eru ekki hérna inni. Sæltali. Þeir eru smá busy at TM, en við kíkjum á þetta klálega eftir. Það gæði 29 á með skuld. Já, ég sé. Ég er að taka hann. Hvað bullu þetta? Þetta er snjóboltar. Það er annað gæði í hurni. Takk hann. Hvað er vinað hans? Þessi snjóboltar eru hættulegir. Já. Allt í einu bara koma að ramma nú. Hinn var hérna einhvers. Langar ykkur í kól? Já. Er ég með 1 kill? Hinn er á mér. Ha, eru fleiri gæðar? Það er gaman, ég er að opna kistinu. Einn ánum. Alright. Er eitthvað með sjokkanum á? Takk. Það er 13. Ég var með sjö. Hvað? Ég er með 0 sko, ég var ekkert á móti bara að 1 eða eitthvað. Já, þú fært á 5 sem ég. Stefán. Getur þú splittað þessu? Er þetta ekki góð mál núna? Jú. Herru, við getum farið hérna onni. Hver langar að fara í bað? Það er líka svona sérstaklega sveppir hérna. Það eru svona powerful sveppir. Svo er líka eitt herbyggja þannig með ógeðslega mikið að drasli. Oh my god, komum við brá. Ég var bara að skrulla í þig hérna. Það er svona sko, það er eitthvað cute við það að vera rey og vera með pípokjöfu. Oh my god. Gæja. Er mækið mér batterislaus eða heyrðið mér? Við heyrim mér. Ok. Látum vita að það verður batterislaus. Já. Jón Ingi, ertu með eitthvað medium mamma? Nei. Ég er með 58 á það mér. Ég ekki þér, Siltus. Æ, vá, hvað eru næst, dragar? Í Ice Cold þá hjálpast allir að. Oi. Ei, þetta hljómar eins og eitthvað sem að leikskólakennarinn myndi segja. Þú veist að ég var einu svona leikskólakennari. Hæ? Ég var leiðbeinandi á leikskóla. Já. Fun fact.
Fun fact about Stefana. Herri, ég er að búið til skjaldborg hérna heimilinn. Hvernig líst ykkur á það? Hæ? Nákvæmlega. Hei, Jón Ingi, þetta var nú bara ansi slæmt, sko. Bara brýtur bara stíðan. Jón Ingi, brjóttu þetta. Halló, Gabriello. Gabriello, 1, 2, 3, hvað segir þið? Herru, eigum við að sjá í hvað átt sóni endar og fara inn í aftur sóninu eða? Wow, það eru gæjar að koma. Vestur. Alright, gott að ég sé með snæper. Þeir eru ykkur staðar. Þeir eru bara annað, það er bara... Ertu til að marka þá, svo ég geti séð þá? Ég markaði hann ekki langt, hann er bara hérna. Ég held að ég hef hitt hann en ég fann bara að fá XP. Takk hann fyrir 37. Ég er að koma. 45. Nice, vel gert. Er það döður? Takk fyrir. Já, hann er döður. Ég draf hann. Við erum bara í sónu. Ef við fyrir hingað komast við í sónu. Við liðum bara að kampa hérna. Ég ætla að gera, ég þarf að fara aftur í böði. Blue Lagoon. Ég síndist ég sjá annan gæði. Ég heyri eins og sé eitthvað rocket. Já, þetta var styrmurinn að koma, hei. Svona. Ég er að byggja mig efst upp á hérna þakið þessari byggingu. Já. Af því að ég vil hafa high ground. Ég sé bara ættu út í gegnum vegginn. Hérna, strákar, ég ætla að segja ykkur, ég var að horfa á gömlu Sparrows-myndirnar aftur í bíó. Hérna á Netflix. Varstu á hana marathoni eða eitthvað? Já, ég var bara á Netflix, skiljið að horfa á bíómyndir, Disney Plus. Já. Blessaður. Og hérna, djöfull er þessi prequels-myndir ótrúlega sad. Það eru góðar. Já, það eru... Er Disney Plus, maður spyrur ekki, er Disney Plus available í Íslandi eða? Nei. Ekki enn, það er... Nei. Sko, prequels-myndirnar... Það kemur í nóvember næsta ári. Það eru svolítið sad, sko. Já, það eru svona... Mér finnst það verið allt í lagi. Svona svolítið svona þunglundilega, svona dramalegar. Já, og því að þær eru svona Anakin að verða. Já, þú veist, maður verður svo sorgmættur að horfa á þetta. Já. Ég ætla bara að elta ædun út sem fucking snjókar. Já, við ætlum að komast upp á þæki. Já, ég er upp á þækinu. Hérna... Bæði bara maður, hvað er þetta? Nei, ég er farin að mentions. Já, hérna, en djöðlar myndum... Ég horf reyndar ekki á 4 þegar ég sé hana svo oft, sko. En mynd nr. 1 er bara hörkuð góð mynd, sko. Og sko, bara, það sem mér bara svo skemmtilega að horfa á var sko behind the scenes. Já. Hvernig myndin var gerð. Það er alltaf gaman að horfa behind the Já, scenes. ég er búinn að horfa það á YouTube, svona klukkutíma svona heimildamynd. Hvernig hún var að gera, mér finnst það mjög áhugavert svona. Æddu nú út að braut snjókallið minn. Æ, ég fyrir ekki það, hvernig það skal gefa hana. Takk. Alls ekki suspicious. Það eru klakar hana. Klakar. Blessaðstu. I don't see nobody. Ég held að enginn sé að Mill heldur. Særið? Særið? Blessaður Stefán. Er þið eitthvað fyrir þér eða? Nei, ekki neitt sko. Ok. Bú. Hún er svo geggjuð, ég væri til að geislasera þegar núna típið sem ég fær RA þá fá ekki neitt geislasera. Þannig að, hvað eru þessi dútar? Ég veit það ekki. Hvað er dútar? Ég sé neitt. Bara einhverju vondir dútar. Vondu kallarnir. Ég er nú bara nokkuð vissum að ættu út sé hans vondur, sko. Ég er bara að match. Ég þarf að pakka saman. Það er eitthvað fólk að fara upp í stúdíu hérna. En ég þarf að fara að pakka saman. En kannski spila ég samt áfram. Ég þarf að slaka streaminu.
Herru, já, Já, við færum yfir. Það er Duddi þarna. Vondu Duddi. Já, vondu Duddi. Herru, núna er ég bara alltaf nýju shotgun stykki. Þetta er nú bara nokkuð vond sko, hann bara eyðileggur snjókvæðinu. Nei, það er marka Duddan. Er bak við tréð? Eða, nei, já, ég sé það. Ég er svolítið erft með að sjá það. Þeir eru hann bara á markgrunum. Snæpaði. Hann er að hlaupa í burtu, hann er fyrir bak við steinin. Ok, ég vil ekki drepa steinin. Oh my god, hvað þessi klakkar eru með mikið síld. Þú vilt ekki brjóta þessa klakka. Þess. Hit 5 conscious beat. Það er bara engin tilgangur í. Hvernig Ég var næstu búinn að hitta hann. Ég sá hann. Hanna? Þetta er besta snaup ársins. Ekki snjókall. Stefán, ég er nú bara að verða að viðurkenna. Ég er alveg viss um að það var svolítið worth it. Snjókall. Nei, heyrðu, hann er að snæpa á mig. Shit, hann er að stríða á mig, ég held að það fyrir aftan mig. Þeir eru fyrir aftan mig, Þeir eru fyrir aftan mig. Það gæði 105. Já, ég hitt ekki gæði sem var standað í kjör, sko. Það gæði sem var fórsin hlaupandi. Þeir komið bara allt í aftan af mig. Ég sprayja hann. Það eru gæðir Það eru bara að allstað. skjóta okkur 11 áttum. Ég ætla að fela mig í kon. Allir bara að koma hingað. Snjóboltar. Já, ég er saman koma ekki. Stefán. Ég er að fela mig í kon. Snjóboltar, ég sverti guðs. Stefán, ertu með hín? Já, ég er með mín sitt. Passaði. Hérna, guð. Hérna er mín sildar. Takk þið það sveppu hérna, þessi sveppuna. Ég setti mín silt undir. Þú fór ekki hann. Kemur sæk. Ok, takk. Passa yfir strágar. Ég snæpaði, passa ykkur, grenades. Get ég fengið ykkur hjálp eða? Já, hvað, þú ert ekki stað lengst. Þið með snjóbota á gæðina, Ég er með handsprengjur. Það er jólatriðina. Er ykkur með svona snæperam á? Byrja. Jólatrið, nokkaði jólatrið. Gert. Drap jólatrið. Nei. Ég er að koma til einhver. Jólatrið var með... Það er annan. Það var þessi eini gæði. Hvernig hitti ég hann ekki með Legendary Ok, Jón Ingi, ég er að laga þig. Já, nú fáðu þennan sigur sem við vorum að tala um. Hvort... Hann er weak. Jón Ingi, takk þennan mín síld, ég ætla að taka gestasett. Nei, sorry. Það er hann. Hann er hérna beint fyrir ofan mig. Þú mátt fá alveg saman. Andur. Er ykkur með Takk svona mín síld. bandage eða medkit eða eitthvað? Já, ég er með svona... Bandage Ég bazooka. var að finna medkit, ég var að finna medkit. Einhver að taka Það þennan er mín síld. kasta sér. Ég tek það. Kasta sér innan Ég með. verða að viðurkenna, ég 1v3-aði fucking heilt lið. Það er þetta bara svolítið vel gert það. Við þurfum að hlaupa. Yes, Kylo Ren er með gestasett. Er ykkur með snæperam á? Já, ég er með 67 snæperam á. 42 þannig. Hérna. Hæ. Það eru gæja þarna. Bara þetta supply door. Nei, við náðum ekki. Við þurfum eiginlega að taka þetta zipline, það er alveg riski. Við getum verið bara laser aðeins til. Og byggs. Ég myndi ekki fóra... Já, ég er með 6 minis á mér eitthvað. Við förum upp þetta zipline. Það eru gæjan hann.
Jón Ingi, komdu hingað til mín. Já, ég ætla bara að fá snæpa á. Já, ok, ég er Það bara er með risa minis. feit, risa feit. Já, snæpa á. Nokka einn. Snæpa á. Hann er ennþá þarna. Ég held að þetta sé bara restin eftir. Já, tökum við þennan sigur. Já, taka geislastara sigur. Tími geislastara. Hann er með geislastara sjálfur gæn. Það er bara ennþá meira cool að geislastara bara. Við ætla að breyta hamstringin á hann. Fyrir 5. Yes! Greið! Let's go! Victory Royale! Þetta var hérna með fucking 4 gæja skjútæk. Ég þarf að fara að enda þetta stream. Þetta var geggjað að enda þetta á svona Victory Royale. Gauð, ég fekk, leið mér að sjá þetta, match stats, 8 kill. Ég var með 7. Ég tek 8 kill sko, ég fucking 1v3 eða 1... Stráðar hingra aðeins. Já. Þetta er fyrsta Victory Royale mitt. Er þið til í að Sama hér. Ítið bara röndi, er þið til í að skemmta fólkinu sem er horfa? Já. Ég veit smá. Hvað? Hvað er eitthvað Spam Dwayne komin í staðinn fyrir hingaðan? Halló? Hæ. Hvað var okkar allra besta það? Voru ekki að spila með hættum? Gauð, hérna. Já, ok, ég til í þetta. Ég er ánægður með hann sigur samt. Þetta var flott gert hjá liðinu okkar. Hver er þessi spam eitthvað? Spam Geggjumynd, L2 mér finnst hún alveg frábær. Mér finnst klóspapurinn henta svolítið vel með henni rey ef ég var að hreinskilja. Halló. Ha, ég er ekki í honum sko. Ég var sitting out. Ég var sitting out. Við erum eitthvað með random manníski núna maður, hvað er þetta? Ég var líka sitting out. Okkur Það skilur örugglega ekkert hvað hann er að segja. Já, ég var enda tilbúin að breyta einhvern og bildin hans og allt og svo bara... Já, þú bara... Af hverju tók ég með okkur? Hann var sitting out eins og algjör núbbi. Af hverju? Ég Það er góð spurning. Ég ítti á return to lobby og ég þurfti að fara upp aðeins. Þannig að það var bara sitting out á sjálfu sér. Alright. Þú ert alveg góð liðsmaður. Ég held að ég sé byrjað að fá eitthvað svona lagt og eitthvað framed og... Ásækjanir. Blá Tómas og svo að blessa þér. Þetta er blá Tómas og svo. Gaman að segja þetta minn. Það er kona, eða
hvað kynnsæði. Mér líður að Stefán sé bara ekkert að hlusta á okkur. Jú, þú hefur Blá séð... Tómasson sagði viewer. Þú hefur séð Blá Tómasson áður. Já, ég hef séð Blá Tómasson áður. Já, þú hefur séð Blá Tómasson í chatinu. Þetta, hvernig getur maður gleymt honum? Eða henni. Hann sagði what's up, slappum. Hvað fyrst í jólagjöf? Eða henni. Eða það, eða hán, eða hvað svo. Stefán. Já. Stefán, haltu þarna Instagram Q&A og spurði fólk hvað þau fengið í jólagjöf. Ég er búinn að því. Hæ? Ég er búinn að því. Búinn að því? Ég Þú svaraði í því ekki. Hvað fyrst þú í jólagjöf? Fyrstu flugvél? Það er bara góð spurning. Hvað ræði að byrja? Fórfæðum skildi, það er jólagjöf. Ekki jólagjöf. Hæ? Hæ? Hvað sagði þér? Ekki neitt? Já. Nei, þú veist, ímyndaðir að vera barn, skilur þig, og svo bara ferði það í jólagjöf og foreldrar henni skilja. Það verður leiðilegt. It burns. Það verður mjög leiðilegt, þá það ekki. Útinn sem ekki með okkur í voice-inu, hann fann sverð. Geislasverð. Við erum að tala bara um skilna og eitthvað. Herru, langar ykkur mig PG? Langar ykkur mig PG-13? Hann heitir Spam L228. Hei. Veistu hvað, ég er eiginlega bara ánægður að I do not sé ekki með okkur, annars værum við ekki með sverð. Ouch. Sorry, I do not. Halló, ég var að marka hérna PG-13 fyrir ykkur. PG. Hei, geislasverð. Hello, I am on a Star Wars custom. Can I have the Star Wars sword? Það var geislasverð að taka. Þegar spendir, þá langar bara að kasta hann á klettin. En, sittu þess, ímyndaðir að Æskald er ekki búinn að stríma Fortnite í svona 5 mánuði eða eitthvað. Og þeir eru bara búin að vera í beinni með eitthvað svona þátt í einhverju setti. Svo kemur bara allir með Fortnite livestream, þannig að fólk sé ekki svona smá hiss. Jú, mjög. Varst þú hissa? Já. Svona glaður. Að Pixel kemur fyrir Jóníka? Já. Ég hef ekki spilað Fortnite og ég spila ekki eftir Fortnite eftir þetta. Heyrði í kistu, hvað er það? Stefán er bara að blasta tónlist við þeirra. Kannski? Ég heyri ekki neitt úr þessu sverðum. Sittu, má ég fá geislasverð þegar ég er í Star Wars stúdíu? Nice. Heyri eitt geislasverð. Langar ekki að kerja nutpack. Það er svo þessi spam guy sé bara með hátalarna upp í mikrofónum sínu. Hann er ekki að tala, þetta er fucking Jóningi. Stýrist in-game með það. Elias, hvað finnst þér þetta hérna menjú? Þú veist hvað svo gaman hvað er góð gæði á myndaðarinn. Ég er rey.
Það er flott One item og áfyrin á ekki að taka fucking sticking out af. geislastöðinni. Nei, ég er búinn að því, sko. Ok, gott. Elias, má ég fá geislastöðinni mitt? Ég er rey. Nei, gaur, blái liturinn er flottur á mér. En ég er rey. Hann er rey, nákvæmlega. Blessa geirmyndir. Blái liturinn er flottur með mér, maður. Ok. Ég er líka Það með eru flottar reykjast. af græn. Við erum báðir með reykjast og sem hann er ekki það. Hey, that's some bullshit. Já, það Stefán er bara svo gaman að fara fara í kollnís. Hvernig fyrir maður í kollnís aftur? Stefán. Já. Blokkar og hoppar áfram. Hérna, ég ætla að hlaupa aðeins áfram og kíkja á eitt sem ég þarf að laga á stríminu. Hvernig finnst þetta, Elias, á stríminu? Eða I do not, nude. Hvað myndaðirðu? Mhm. Það er svona zoomið? Eða svona? Já, þú veist, bara svona smá stund, svona skipta milli. Mér finnst það fínt, sko. Plaggi. Það sést líka í þú veist, hérna, Fanta og Já. Fanta-björnum. Geislasverður er bestu leiðin til að brjóta klaka. Og skipta aftur. Já. Já, þið hafið svona mikið og margt og skemmtilegt að segja. Einstaklega mikið, sko. Herru, er eitthvað sem vill kæra mínisíld eða? Ég er með 6. Hafið þið pælt í að hérna Kylo Ren geislastöðinu heyra svolítið svona öskur, svona Hafið þið pælt í því? Nei. Það er svona soundeffektur með öskur. Hvað segir Viðar gott? Hvað veist í jólagjöf? Blá snæper, já takk. Svo gott að farma bara með geislastöðinu, ég elska það. Já. Það er svo gaman bara að gera Stefán. Já. Hvað segir þið? Ég er með gjöft þig. Nei, ekki. Barðu. Ertu með race lightsaber? Takk maður. Herðusiltur. Leiðum að fá geislastöð líka, við þurfum að standa saman til að vinna. Ég myndir ekki í vafanum að mynda dega. Wow. Herru, skila á hana geislastöðinu? Það er búinn að því. Já, ennska. Það var það. Þú má ekki vera svona pirraðar út í því. Ég er ekki pirraður til þig. Ég er pirraður til fólk sem gefur hundinu mínu mat þegar það má ekki fá mat. Það er specific. Eitt og specific, ég verði að viðurkenna það. Ég er með 3 medkit, þannig að ef ég lendi í vandræðum þá hólið bara í mig. Ég er líka með 3. Og hvað, ertu með 6 hérna mínisíld, ekki? Með 6 minis og 3 medkit. Ég er ekki með nógu mikið explosives. Ég hef getað gert miklu fleiri explosive. Snæper er ekkert að gera henni gegn í svona veðri. Það er Jón Ingi, Elias er með 2 mínisílda fyrir þig. Hvernig var að gefa hann það? Ef hann lofar að revive mig. Já, strækar, þeir eru sem fyrir... Já, ok, hann trú bara. Ok, nennir að... Ég þarf að revive hann, nennir að... Ég skal bilda. Já. Herri. Ég bilda á mitt líka, hvað er? Herru, ég er með medpack líka hérna, gjörðu vel. Við Vá, hvað mér er þurfum að hjálpa með þessum L221 gúta.
Nei, hann er komið fyrir aftan okkur, Aftan okkur? Stefán? Já. Stefán, ég er ekkert lengur með ykkur. Geislasrabardagi. Passa á annar gæði. Hvað er míniskildin? Ég drapp hundaðum. Ertu einhvern vandræðum, Elías? Nei, ég er góður. Það er hingæðin sem hann dó. Já, skiptir ekki máli með hann. Jú, við þurfum allar hendur. Við getum fengið kill, skón. Við þurfum allar hendur sem við getum fengið, sko. Jón Ingi, ég er með medskett fyrir þig. Það er að taka það á chilla. Hvað? Fældu upp að runnanum eða eitthvað? Gjör svo vel. Varstu hitt, eða? Hitt hann. Drap hennar út af hans. Alexander, ertu góð málum með það? Þú lætum bara vita. Býtu, taktikal og stolt ennþá í leiknum? Já. Er hún orðin eitthvað betri? Ég veit auðvitað. Hvað er það? Hörður, er þetta bara að vera eitthvað mikið lengur en það? það? Það er bara eins, sko. Þú verður bara að muna hvað mig. Það er dútur hérna. Já, sæll. Stefán má ekki snæpa á svona, Stefán. Hörður með rockets. Og þeir eru bara ekkert að hitta okkur, það er bara flott. Stefán bara snæpar hann og lætur alltaf vita hvar við erum. Á hverju hann færði sig með eins? Tók skjöldina mínum. Er Jón Ingi dauður? Jón Ingi. Já, ég var snæpar. Já. Geislasrabardagi. Ég nokkaði hann með geislasrabardagi. Sittus, ég er búinn að nokka einn. Hann er bara... Já, það er væg. Hérna, við reyndum. Ok, vel gert. Jón Ingi rip. Blessar. Það er gæðan að... Það er að... Jumpa í kringum Stefán. Nei. Góða við Fortnite livestreamer og þeir geta haldið áfram svolítið lengi. Þannig að við erum ennþá í byrni. Já. Við erum komið með nokkra sigra í kvöld. Allt saman er búið í þátt og já. Hvernig er þetta á lífi? Ég var 1 HP. Þú með 3 medkits. Er þetta spektur? Ég er að horfa á streamið. Nei. Ekki degilegs. Þriðja setið er bara frekar fínt, sko. Ó, já. Ok, ættu nút drillnaðin í gang. Já. Já, ferum aftur til lobby. Þetta er síðasti leikur minn í kvöld. Hvað, það fyrir skólan, eða? Nei, ég bara nenni ekki að spila Fortnite lengur. Alright. Joina ykkur. Geirmundur, já, ég var að henda Geirmundin.
Hæ, hæ. Ok. Strákar, veitu hvað þessi Geirmundur heitir? Ó, party member disconnected. Nei. Geirmundur. Oddgeir. Addaðu ætunót. Addaðu Siltus. Já, Addaðu Siltus. Aðalega bara því að Stefán segir ekki ætunót rétt. Já, kreyða eitthvað namni, sko. Kemur það með ætunót. Það er fólk sem það væri ekkert að skrifa frá því. Nei, ekki í dag. Hey, downpour. Kvikrum þetta var. Hey, vá, gastu mér bara sexu. Veistu hvað? Ég hættur að taka þessu bullshit, þetta er bara leiðilegt. Ég veit ekki einu sinni hvað þetta ímátt er. Hvað verið lengi að stríma í kvöld? Það er góð spurning. Kemur í ljós. Það er Geirmundur Vaff S, held ég. Herru, hvað haldi... Hvernig á ég bara 200 V-Bucks? Ég keypti 1000 V-Bucks og Ray kostaði bara 500 V-Bucks. 1500. Já. Nei. Scam. Sama. Ég á þetta eina Traitor. Það er svolítið góð. Strengir. Blessaður. Hvað segir þið? Blessaður, Geirmundur. Blessaður. Ertu búinn að skemmta einu kvöld að horfa Fortnite livestream? Ég var náttúrulega að joina þetta núna en þegar svo ég Control er á mynda. Það er svona smá Star Wars þema í okkur. Ég er ekki heima. Akkurat. Já, þess vegna er ég bara í símanum. Það er svona smá Star Wars þema í okkur. Já. Star Wars. Ég er bara á mörg skinnaður og þetta. Kylo Ren skin er svo nett, sko. Það er mjög nett, sko. Ég er bara auðvitaði. Hérna sjáðu þið Darkseid, hún Rey er búin að joina Darkseid. Stream á laugardaginn. Já. Skal reyna þetta allra besta. Árni Bjartur. Æ, hvað er Linda? Herru, ég... sko... A8. Nei. Holly Hedges, ég elska Holly Hedges. Elska Holly Hedges. Já, það er góð stöð. Hvað heitast vel í mig, eða? Já. Blessaður Geirmundur. Það er gott Geirmundur. Það er allt gott, sko. Það er nú bara helviti góður. Sigur sem hvert er að fara akkurat núna. Geirmundur í góða málum. Ekki heldur. Er Geirmundur búinn að vera duglegur að kommenta á æsköldu vinni? Ég er ekki ennþá, ég er ekki lægsta level duttinn hérna lengur. Ég vil Geirmundur koma. Geirmundur er level 6. Level 200 núna. Þetta er ekki...
Þetta er ekki akkant. Já, þetta er Þetta er akkantinn minn, en ekki alvöru sem ég nota. Hei, leið mér bara ekki að vera lægsta level dútin hérna, ok? Gef mér smá hóp hérna, come on. Ég veit það. Ekki ég. Hvað gerist í kantinn? Eða hvað gerist? Býtu, er hann ekki að síma? Jú, eftir að meina við séum að fara að lenda með símagæðin. Við erum að fara að lenda með símagæðin, eða ekki? Eða símagæðin að fara að lenda með okkur. Það er að nákvæmlega sama. Það er bara í gangi með festringuna. Nei, það er ekki alveg það. Ég meina, ef við lendum með þeim, þá lenda þeir með okkur. Nei. Ég er búinn að gleyma hvað er gaman að stríma Fortnite. Það sem er þetta bullshit frá mér allt kvöldið. Já, það var sérstaklega skemmtilegt. Já, veistu, ef það væri ekki þetta bullshit frá þér, þá væri þetta ekkert skemmtilegt. Já, takk Stefán. Sko þetta bónusving, það fór svo í tölunum, sko. Núna færði svona TikTok account sem kommenta alltaf og heit alltaf bónusving. Mér fannst bara svo fyndið að Maggi Mix var bara Já, það er bara glitsi við... Já, kallum minn eða. Blessaður, MacGamer. Hvað segir MacGamer? Gaman að sjá þig, þú ert uppáhalds áhorfandi minn. Ég er það grínast. Wow. Sorry, ég er ekki grínast. Stefán, þetta er eitthvað sem þú getur ekki tekið tilbaka. Nei, sko, blessaður Gísli, og Pétur líka. Já, þeir eru bara allir uppáhalds áhorfandinu mínir. Ég skil ekki Stefán vissi ekki hvernig hann átti svo alveg. Nei, þetta Já, ég hef marga uppáhalds áhorfandur. Það er eiginlega bara allir þeir sem horfa, þeir eru eiginlega bara uppáhalds. En ef maður hlustar en horfir ekki. Það telst samt með áhorf. Það telst nefnilega með sem áhorf. Stefán, svaraðu okkur hérna, come on. Nei. Ok. Ég veit ekki hvort það veit hvað. Nei. Bara nei. Er shotgun ekki staðar eða? Ég fílaði bara að MacGamer og Pétur og Gísli mættu bara allir á sama tíma. Hæli, blessaður, hæ. Bara þess að þeir hafa svona planað. Þeir eru búin að plana að mæta allir á sama tíma. 3, 2, 1. Það er svona nokkuð 10:10. 1, 2 og Nú ætlum við að mæta allir á sama tíma. Bara í æskum fimmi. Gísli er vinur hans Inga. Ok, hversu marga fake accounta er Ingi með? Ég er æskur. Ingi hefur miklu betur hluti að gera. Þá er ég að fá gíslasvörð. Hvað sagðir að gera myndir? Kemur. Koma nýjar æskur þessu. Takkið öll nema bláu særi. Það kemur bara í ljós 2020. Herri, það komið 2020, já. Það verður tilbúin. Það kemur í ljós 2020. Svona, ég kom með bláa. Það hátt svo svona að venjast þess að segja nýja árið. Já. 2020. Sko. Það er eitthvað að gerast í kallum minn, segðu. NBT Úlfur. Hann ákvað að taka þátt í þessu partíi líka. Stefán, það þarf ekki að taka sverðið hérna. Jú, alveg 100 sko. Í staðinn fyrir hvað samt? Ég veit ekki, bara taktu sverðið. Ó já, ég tekið í staðinn fyrir Fyrir hérna. Má ég fá geislasverð? Já, blessa, ég gerir myndur. Hei, og afturgauði líka. Allir mættir. En kallum minn samt fyrir þetta. Þessi, ég held að ég get alveg gert. Hvað er þetta sverð, Elias? Hérna maður, Stefán, come on. Ég held að ég get alveg tekið sólarhring stream, sko. Ég sér eitthvað sverð ég sem með það. Fjólublátt, nice. Ok, ef við tekið 24 klukkutíma stund, þá kem ég klálega, sko. Ok, er eitthvað með mínuslut á lauti? Ég meit. Nei, því miður. Má ég fæ? Það er þarna fyrir bakveginn. Jæja, förum að draugunga. Það er nákvæmlega sem ég ætlaði að segja. Ok, ef ég tekið þetta tilbaka, getur við verið passífur en að leika það. Ok, ég get ekki ákveðið með Rocket Launcher eða Grenades. Herru, hann var stóri, það er Rocket Launcher, náttúrulega láta ykkur vita. Einhver, já. Með þetta skot. Ég neita, Stefán.
Með þetta skot í rocket. Ég er með 3 skot. Og ég er með hérna... Ok, ætlaðu þú að taka grenades eða? Er ég bara aðleitið það? Hvað bull er það? Já. Gísli. Sko, ok. Gísli. Þetta Gísli Máni. Blessaður dreng. What? Hvað er það? Gaman að sjá ykkur Lumi. Velkomin í streamið. Jó, hús. Já. Vonandi, ert þú að eiga gott kvöld? Fyrir ekki? Hey, bitte. I do not shoot. Bitte. Shoot. Let it go. Let it go. Og núna er það ekki. Snjóktalega inn í þessu. Herru, það... MC Gamer, það er kannski pláss fyrir þig á eftir hérna... eftir geirmyndi. Hérna keðjan er undir borðið til að flexa ekki á þessa gæja. Þið fá rólega með flexi, maður. Hérna keðjan undir borðið til að flexa ekki á þessa gæja. Það er glæpað með mér með testa ekki á Herru, Stefán. Já. Viltu blátt geislasverð? Já takk. I got you. Nei, hey, wait, hey, nei. Droppa þessu nú. Hérna. Hvað er hérna? Ekki láta Siltis taka. Halló? Já, hvað er að gera? Siltis er svo vondið, sko. Ég hef bara með Kyle og Röndkjörn til því. Heyrið þetta? Oi. En ég ætla að uppfara rocketmesturinn. Haldið í hestanleika frá það. Má ég fá 50 stál hjá okkurum, 50 stál. Stefán, séu það. Má ég fá 50 stál? Já, hérna. En Stefán, séu það, séu blátt geislasverð. Blátt geislasverð. Nice. Blátt geislasverð. Hann með 2 blá geislasverð. Þú ert eins og... Herri, má ég fá 50 steina líka? Það eru akkvæmda rocketmestur. 50 steina. Ég er ekki verið að gefa Herri, það var að skjóta. Já, það eru dúkka fyrir baku okkur. Ég er að koma. Ég ætla ekki að droppa einu geislasverði. Ó, ég sjá. Þetta er SMG-ið minn. Ég leist random í Siltis. Ég headshot hann á bóti hann. Hey, wow. Herri, halló, hann er komin á hliðina. Hey, wow. Ég á leistir að það er runa. Hver er bildið mig? Ég á snæpær, ok. Þetta er af því að það er Siltis að bara leika þér. Hey, ég er í hérna. Herri, þetta er eitthvað svakalega búningur. Leika með maður. Ég er að drepa það. Já, Breki, ég er búinn að sjá hann, hún gengir. Ég er búinn að nokka tóka það hérna. Hvað er annar? Herri, myndalið á batterísnus. Sjá, hingað þess. Það er nú bara svolítið leiðilegt. Hey, wow. Þetta er leiðilegt. Þetta var síðasti leikurinn minn, sko. Þú verður ennþá ég er. Já, sama hér. Herru, ég fekk, þú er búinn að segja þér, ég fekk Nespresso til jólagjöf. Já, ég sá það. Já. Ekki? Ég ætla þess að bæja í Þú er bara geggjuð, sko. Já, Stefán, við erum farin. Herru, strákar, við erum fyrir lobbyið, við ætlum að leyfa honum. Stefán, vill maður fara? Maður hætti að spila. Vill maður hætti að spila og fara í eitthvað betri leiki? Það var bara því ég nefn ekki að spila Fortnite lengur. Nei, ég heldur. Ég held að Stefán er bara ekkert að hlusta á okkur. Nei, ég heldur. Ég ætla actually að segja bæði þannig að ég ætla að bíða. Já, ég líka. Ég fíla hann mega vel. Já. Alveg mega. Stefán. Þú var að fara streamslæg. Hvað er hann að gera? Nei. Var geirmyndu með okkur aðan? Já. Við ætlum að leyfa MC Gamer að spila með okkur núna. Hvað heitir þið MC Gamer? Ég og Siltis, við erum báðir að fara að heita, sko. Ha? Já, ok. Já. Ok. Við ætlum að fara. Við ætlum að fara. Þetta er eittir að spila það. Jaha. Sjá, Stefán. Það er gaman. Já. Takk fyrir að spila. Takk fyrir leikina, Stefán. Já, takk. Það er til næsta 50 dag. Yes. Bye.
Bye. MC Gamer. Hvað segir þú Geirmundur? Bara flott sko. Bara flott? Já. Er það að plana að gera það svo feitt? Æskot, eða maður. Hvað segir þið? Æskot, Fortnite stream, eða? Ertu að menna í framtíðinni? Þetta er það seimstari, þú veist. Já. Ekkert eitthvað plana sko. Bara svona, bara þú veist, eitt og eitt sko. Þannig þá bara æskvöld í beinni og svona. Æskot. Jæja. Sælir, hvað segirðu? Blessaður. Eru til að slökka á hljóðinu í stríminu? Já. Já. Mosi? Hvað segirðu? Já, þeir eru öll jólatrú, ég er bara hérna... Stelpa, blessaði Pétur, gaman að segja. Stelpa, blessaði Pétur, gaman að segja. Stelpa, blessaði Pétur, gaman að segja. Og nú virkar festin vel. Herri, já, shit. Ég ætlaði að kíkja inn á Reddit, ég var búinn að glemma því. Það er okkar að segja að kíkja inn á Reddit. Reddit? Postina. Eru þeir búin að vera duglegir að posta á Reddit? Nei, Reddit það eru 50 meðlimir og svona. Já, Oh, what the fuck, you have on starting, what the fuck? Sent bara æskot, Instagram. Er að lenda? Slurpy Swamp. Hvað er? Slurpy Swamp. Slurpy Swamp. Stefán að... Ég hoppa á þetta battlebussin allt snemma. Hvað segir þér, ekki til í Slurpy Swamp eða? Jú maður. Við erum að taka W. Stefán að... Hvað byll er þetta? Úps, það er skjár. Herru, eru til að lenda hérna ekstra? Já. Við fengum alveg sigur aðan, þannig að við ætlum aftur að fá sigur. Hvað maður? Það pingið mitt alveg í ruglinu núna. Nei. Ég veit sökkar því að það er ekki sveit. Það menna. Bónussvín. Bónussvín. Svínið mikla. Ég er að segja það. Þetta bónussvín maður. Ingi bónus.
Þetta meina þetta ekki slega... Ég fann chest. Damn son. Herðu, við þurfum að fara að drífa okkur í sjónið. Yes sir. Já, Mosi. Þú getur verið með í næsta leik ef þú vilt. Ég ætla að fara að yfirgefa samkvæmið. Já, segðu bless við Inga. Ingi? Ingi Eik betur þess en bónusvinnið. Hvað segirðu? Ingi betur þess en bónusvinnið. Herri, ég byrði bara kærlega að hilsa bónusvinnið. Þetta kemur sér þannig að þú veist hvað TikTok er? Já. Ég postaði þess að á TikTok vídeoði þar sem við vorum að gera. Var ég búinn að segja frá þessu? Nei, ég held ekki. Ég var svo basically að posta vídeoði af mér á TikTok þar sem ég er í svona krónubúning. Ok. Að við vorum að gera auglýsingu fyrir krónuna. Ok. Og það var bara svona, hver er krónukallinn? Er það bara Stefán Atli? Þá kemur Maggi Mix og komment á þetta bara eitthvað, hver er það bónusvínið? Þá takka ég Inga og Ingi bara... Ingi er bara síðan þá bara búinn að... Vera bónusvín. Já, bara á sko... Hann bjóð til account. Á TikTok? Nei, bara á hérna... Einn yfir... Hann bjóð til account á hérna, komið hérna. Hann bjóð til account á YouTube. Og hérna... er bara búinn að vera bara síðan þá bara eitthvað kommenta ansverðu. Nei. Bara kommenta svona svína emoji. Bara hæ. Já, Anna! Það er búinn að vera eitthvað fokkast sko. Það er alveg frekar... Þú verður að rífa upp bara. Þetta er þetta... Algjört skotmaður. Þetta fekk alveg 15.000 ára á TikTok. Þannig að... Þetta er meistar á TikTok maður. Varst þú að leika krónukallinn í myndbandinu eða? Nei. Herru, vil ég taka kortið mitt? Nei sko, ég var að leika hérna... Hvað þú verður að taka? Ég var að leika, þú veist, við vorum bara að taka þetta upp og ég var bara að leika mér að fara í búningi sko. Svo bara fyrir algjörðu tilvíljum þá bara einhvern veginn hérna... fann ég þetta vídeo sko. Já. Herru, Aron, ég get sagt þér það. Í hvert sinn sem þetta bónusvín kemur í tjattið þá þarf ég að útskýra hvað þetta bónusvín er, skilur. Þannig að þess vegna þarf maður að segja þessu sögu. Já, gott upp, bara. Merkileg saga. Keypti fullt af batteri. Herru. Já. Ég sé þig. Já, gauð, gaman að sjá þig. Hérna, sér þessi mándaginn að þriðdaginn eða? Ég fann alla. Miðvikudaginn. Þriðjudaginn, eitthvað leiðis. Já, skemmtur, bústað. Ætlarðu að stríma helgina? Já, kannski á laugardaginn. Já, flottur. Kekja. Sjáumst. Sjáumst. Hérna, já. En hvað ég segi, Aron, hérna... Já, nei. Þá þarf ég að útskýra, sko... Þú veist, hvaðan þetta bónusvín kemur. Ég er alveg mikla trú á þessu Ingi, sko. Hvað bónus? Hvað segirðu? Varst þú að... Hver er það tómaturinn í Hagkaup?
Já, það er góð spurning. Ingi, býður þið fram að vera hann eða? Mér langar Aron að vera tómaturinn í hættu. Lightsabers. Mér finnst að ég ætti skilja að lightsaber því ég er ekki búinn að kaupa svona búning. Hlaupum inn í storminn kannski? Yes. Ég eru djögulega reddit síðan okkur að setja memes og fleira. Nei. Ó, hver er að heala mig? Það er einhverju gaurur hana. Drafstu þá? Vel gert. Ég ætti að heilsa Emil. Ég veit ekki hver er. Veit ekki hver Emil að... Ég veit ekki hvað Emil voru að tala um. Emil. Já. Pétur byrja að heilsa þér. Ok. Maður fór snæperskot. Ég á mínu 66. Þetta bara... Stala yfir snæpernum mínum. Hvað það að vera eða? Þetta er flott, takk. Takk hérna. Blessaður AST Ernir. Gunnur Ösp Jónsdóttir. Hæ sæti. Ingi, þú verður að fara að hætta með þess að feika kápa, sko. Ég er að segja þér að fyrst var það bónusvinni, nú er eitthvað Gunnar að segja hæ sæti um mig, sko. Já. Þetta er allt Ingi, sko. Það væri það. Hann er múin að borga ykkur á Russian Hackers. Það var óvart hjá mér. Það er að vera að skjóta mig fyrir aftan mig. Sorry, þetta er að skjóta mig líka á hliðinni. Ég var bara að labba án þess að vita hvert ég var að labba. Sorry með mig. Ætla það janúar í býstu því, sko. Nei. Ekki degja. Ó, vel gert. Já, vel gert, Emil. Ég skal finish hann. Það er eitthvað markan. Nei, what the fuck, ég get ekki held á hann. Já, Mósi, addaði mér. Hefur líka að senda á Það vídeo. er leiðinni. Hvar? Ég ætla að kasta þessi gaur frá gletti. Hvar er hann? Hann er að segja mig hvað hann er. Hérna á mér. Hvar er hann? Ég markir það. Það er gæða mér. Nei. Tókst hann? Náðu þessum Já, gæði? Náðu við vinnum okkar eða? Ég er inn í stormunum. MC Gamer. Já, Einar, ég skráta þér. Gauði, hvernig er tónlistinn? Það er pakki hérna, við getum mögulega að fengja eitthvað híl honum.
Herru, bandage bazooka. Sælir. Hérna, ertu góð að mála með það? Já, hann var ekki að vera fyrst. Það er ekki sko sagt vinum okkar í skólanum okkar. Nei, þetta er ekki Ég nokkaði eitt og... Ég nokkaði eitt Ég er fucked sko. Ég er fucked. Sko, ok. Jú. Það verður eitthvað búinn til eitthvað mím þetta, sko. Hvað segir ég? Að skipta leið fyrir maður að koma inn, eða? Já. Ok. Nei. Það verður eitthvað búinn til eitthvað mím þetta svín. Já. Skal vi líka það? Já. FIFA 20? Hei, Rafael, ég sá þú settur inn hérna míminn á Reddit síðan okkar, það var mjög gott mím. Hvað heitir þessi gæi? Ísmosi besti. Það er Ísmosi besti, tjónaði partíið. Það er pláss fyrir einn viðbót. Blessaður, Danni. Kennari, það verður að hlæja. Ég ekkert. Heili minn. Stefán Ati. Við erum alveg þetta í 50 members hérna á Redditinu okkar. 7 online, það er svona flott. Þetta er svona bara... það er ekki... Ó nei, þetta er alveg Mr. Beast. Ok, smjör. Ég skil þennan ekki alveg. Ok, hérna sjáðu mig og Inga. Þetta er ég og þetta er Ingi. Geðveikt. Vá, sjáðu Ingi. Nancy þegar við vorum að spjalla á TikTok og hann segði þetta að taka eftir því þegar That Flow 4 postar. Þú þarft ekki að eyða hann, það er bara að fyndi. Hvað er ég búinn að segja þetta? Steppi podcast. Hvað náttúr? Steppi í Fortnite, Steppi að gera vlogg, svo Steppi á TikTok. Við erum aðeins að skoða Reddit í streaminu.
Það væri samt svo fyndið ef þetta væri, þú veist, Gunnar eða eitthvað. Frekar en Ingi. Þetta væri bara Gísli eða, þú veist, Maggi Mix eða eitthvað. Þetta er bara ráðgáta. Smjör. Geðveikt. Spila Fortnite viewers, spila Minecraft viewers. Já, þetta. Rafael, þú sagðir hérna, mig langar að joinaðu í áttuna. Langar þig að Ice Cold joina í áttuna. Eða langar þig að Glazebox joina í áttuna. Eða langar þig að þátturinn, viltu joina í áttuna, byrja aftur. Þú verður að útskýra þetta aðeins, Rafael. Grey Ingi, það er engin mím sinni um Inga. Þetta er mjög gott líka þegar við erum að fara alls með betri. Eru allir, já, við erum tilbúin í þetta. Sko, það er bara eiginlega ekki fræðilegur að ég sé að fara í Minecraft. Mér finnst það ekki líklegt, sko. Hver sagði það? Hvar vil ég lenda, strákar? Ég veit það ekki. Ég er ótrúlega mikið til í Holly Hedges. Þú er líka til í tyggjó, það væri eitthvað með tyggjó. Eitt skott. Er ykkur að lenda með ykkur, eða? Það er ekki með. Já, það er að setja. Ha, sælir. Blessaður hana. Hvernig á ég að svara þessu komment? Þetta er bara emoji. Mosi, ég er að koma. Þannig að baki. Nice. Hvað þýðir það ná kortinu skilum minn? Hvað er kortinu?
Elvar, þú varst örugglega búinn að heyra sögun þetta bónussvín og okkur það í chatinu. Þannig að þú varst ekki búinn að heyra það. Þá getur bara spólast tilbaka í stundin. Ertu geislasverð? Nei takk. Ætlarðu að fá Big Shield, þá ég að taka hann. Þú tekur það. Ok. Jarlinn stendur fyrir sínu. Þetta er svolítið erfið spurningur að fæla, því að get ekki bara sagt að ég fái bara endalaust frían mat í krónunni eða eitthvað. Það er ekki bara gott það. Spurning, Ingi, hvað færðu mikið borgað fyrir að vera bónus? Svínið. Við fengum eiginlega bara borgað fyrir að gera auglýsingu fyrir krónuna, sko. Við vorum ekki leikið en við vorum bara að flippa á setti, skilurðu. Borgað fyrir að fara í búning. Nei, ég fekk nefnilega ekki borgað fyrir að fara í búning, sko. Ég fekk borgað fyrir að taka vídeóður, svo voru bara að leika okkur að fara í búningin, bara... Þetta átti bara að vera eitthvað að fynda Instagram-vídeó og svo bara... erum mínir sem það. Kristoffer Löppur, sælir. Kaffindrið. Ég veit ekki hvort ég var Facebook í krónunar. Færum bara eitthvað svona challenge að hérna ná svona álf. Nei. Það ekki að fara hérna í Weeping Woods eða eitthvað? Hvað er langt í næsta blokki, Hjöður? Næsta hvað? Blokk. Sko við erum rosalega mikið núna bara í beinni útsendingu alla 50 daga. Og svo koma svona atriði í útsendingunum. Svona 1 til 2 atriði í hverju útsendingu. Það kemur vídeo morgun sem er held ég 18+. En hérna, svo kemur annað vídeo á laugardaginn sem er hérna svona meme edit af Tinderlegin. Mér er alveg saman áfram. Á ég að taka hérna Big Pot eða? Það er eitthvað. Ég er full silt, sko.
Kalt.is/verkefni. Það er krónuvídeó það sko. Herru, ef við ekki að koma okkur inn í sjónið, strákar? Þetta farið Raffi, sjáum hérna, takk fyrir að horfa. Rafael, takk fyrir að horfa. Gaman að sjá þetta Brynjar Helgason. Nú er gott að vera snæper. Ætlum að fara hingað. Þetta er góð stær. Það er hérna eitthvað XP. Jú. Já, hraða. Þú trendi ekki núna eða? Já. Hvað myndir þessu? Loka. Loka það í skiptugatinu? Jú, getur loka. Já, áttu greið. Takk fyrir áhorfið. Brynjar Helgason, hvernig hefur þú það í dag? Þú búinn að eiga geggjaðan fimmtudag eða? Fimmtudagur muni vera alltaf aðeins betri, sest niður og vera að stríma eða gera eitthvað með áhorfundunum. Það eru gæðir hér. Það eru leiðin í sýnflænina. Ég er bara einn, það er ekki gott. Það er að byggja hérna. Ég hitt ekki eitt skot, þetta er farlegt. Hei þú, blessaði Balsubryggi. Þú kallaði BP King, King BB. Vel gert. Ekki deyja með henni niður. Brynjar Helgason, þú að fara í vinnuna? Þú er svona stór strákur. Hvað er það? Danni, geggjör. Takk fyrir stuðningin, Danni. Yes, ég er búinn að hitta hann 60. Stór strákur, Brynjar, hérna, eigum við ekki einhverja sameiginlega vinni, eða? Nei, Brynjar, ég er ekki að fara að deyja.
Ok, þeir eru með þetta, ég ætla að fara inn í sjónu, sko. Ég næ bara ekkert að hjálpa þér hérna, sko. Það er ekki niður, sko. Oh shit. Ok. Ha! Tekið nú ég þetta, það fór í gildruna mína. Hvar, heyrðu þið tókst þér revive-an? Hvernig tókst þér því? Fækst þér á kortinu mínu líka? Hvernig fannst streamið? Sástu það þegar við vorum að posta á Facebook-grúpuna Íslandsins streamið? Já, ég veit að slátra strákar, Mosi bestir maður. Já, MC Gamer, við skulum taka duo. Shit. TikTok. Erum við að sjá hérna í beint? Ég hef aldrei séð svona á TikTok. 15.000 undir. Ég er ekki að hljóma þessi sem monta mig, ég er bara ekki að hlusta. Herru, Brynjar Helgason, það væri heiður að spila með þér, sko. Og það var 10 sem að vakt. Getur þið sagt mér hvað það fannst þetta? Strákar, við vinnum þetta. Ok, get ég alltaf með... Ok, döður. Ok. Við erum að tala um það, ég var með 1 kill, 1 revive, 6% accuracy, 0 headshot og 1 elim. Hver er krónukallinn? Maður sjá, við ætlum að henda Brynjar á inn. Ég hugsa að ég er að fara. Hver er að fara? Geirmundur? Já. Ég spila einhvers seinna þegar ég er á mínum account sem ég nota mest. Já, gerðu það. Það er raunar haf. Sjáumst. Sjáumst kallinn minn, takk fyrir að spila. Fylgstu með æsköldu beinni alla fundaða. Maður sjá, Brynjar á MC Gamer, hvað takkið þitt? Við erum að sjá hérna. Sælir. Blessaði Brynjar H, hvað segirðu? Ég er bara heldur þess. Hvað eru menn að fara að vinna á morgun? Hvar? Já. Slíkfélaginu maður, selja málíku. Já, ég fíla það. Fíla það. Það er almennilegt. Það er almennilegt maður. Hvar fannstu strímið okkar? Ertu búinn að fylgja stríminu okkur lengi? Já, ég er nú búinn að spila með ykkur eitthvað sko. Það er svona 2 ár síðan ég spilaði með ykkur senast. Já, það ekki? Viltu það? Ég tók nokkra leiki. Já, ég fíla það. Það byrjast alltaf gaman að blessa. heimsækja gamla OG. Hendi eitthvað þema? Þú veist, Star Wars þema eða matar þema eða... Sko, ég er til í matar þema út og ég er ekki búinn að spila Fortnite. Ég var að downloada hann aftur bara eftir 1,5 ár sko. Já, velkomin aftur Brynjar. Takk, ég er með sushi master samt. Ok, ég er hamburgerhausinn. Hamburgerhausinn, þegar við þarf að finna eitthvað viðeigandi backbling fyrir hamburgerhausinn. Ok, ég er samt með... Er ekki með tómatakar núna? Jú, ég er enda með tómatahausinn. Og event tómatahausinn, alles. Ok, Mosi besti, ert þú með eitthvað dýr eða?
Nei, mat. Ég er bara með þetta sko, að reyna. TSM Algeri, ertu með eitthvað mat? Eitthvað mat, ég skal kíkja. Ok, já, þetta er flott. Flott matarskatt. Ég er alltaf með pizzakassan. Ok, gett. Fasta dæmi. Þegar ég er með eitthvað mataskinn þá er ég lélegur. Er það bara eitthvað hjátrúa? Herðu. Það er aldrei að vera með matarskinn þá er ég lélegur. Já, ég er lélegur þegar ég er matarskinn. Ég held að þú trúir bara ekki nógu sjálf þig. Ég ætla að fá mér smá Fanta. Hingri þess? Almennilegt. Eftir að ég held samt ekki að lofa góðum árangri, sko. Við reynum okkar besta. En svo skiptum að leik. Ég skal reyna. Ég hef trú að þér þótt á sér mataskinn. Það var svo ljótt, sko, að vera mataskinn. Nei. Tomato head. Ekkert venilegt Fanta, þetta er Fanta Exotic, #samtal. Hérna... Herru, Stefán, við eigum sameiginlega vini. Gunnar og Gísli, þeir eru Akureyringar. Gamli vinir mínir. Það er bara hannig. Ertu frá Akureyri? Það er bara svoleiðis. Ég er frá Akureyri. Geðveikt maður. Það er gott að eiga sameiginlega vini. Já, Fíla, I like it. Hvert er að fara? Ég er bara með helminginn af appinu en lokkuðu, sko. Ég fíla alltaf svolítið shit. að fyrir Holly Hedges eða Slurpee Swamp. Það er uppáhalds staðinu mín. Eða Sweaty. Sweaty til að svetta. Já, tökum Sweaty. Sweaty 2K. Förum þá hérna í þessi hús og Sweaty. Þessi fjólblós. Skó. TSM Dummy, sannir. Við erum með fullt skad núna en þú ert reynt aftur eftir. Við erum skatepark til. Fílaði það. Ja, þetta er svolítið nett. Við erum að fara að lenda í fjólblósum sem er hérna. Er eitthvað með okkur, eða? Ég bara sé engan, sko. Puppa maður. Þeir sem eru að horfa, heyrst alltaf lágt í tónlistinu eða alltaf hátt eða bara mátulega? Það er bara ekkert lútið hérna fyrir kallinn, sko. Já, ég vil bara lenda á stað sem það væri ekkert margir að lenda. Hvernig pingar þú svona? Miðjur takkinn í músinni. Herri, viltu SMG eða? Já, ég til það. Ég sé búinn að taka minn af, sko. Nei, heyrðu, það er vinstrið á mig og það er PlayStation. Betra. Finni, ertu búinn að sjá nýju Star Wars eða? Já. Hún er svona... Látt takka mér, ef þú vil. Mér finnst þú góð, sko. Það er alltaf besta í þessari tilviki. Já, hún er svolítið fín, sko. Last Jedi var ekki góð, ég horfði á hana bara 2 dögum áður, ég var ekki í lífi. Ég fílaði partinn sem gerðist á rauða söndinum. Það eru mínisamar, ef einhver vill. Já, ég Ef við getum karjað og tekið bara smá. Já, ég get karjað. Mér að fæta mín í. Takk. Já. Hjálpa, ok.
Ó, já, henni eru sverðin. Er ég með stóna líka fyrir ykkur? Ekki drega Big Shieldin. Nei, ég er með 3 Big Shields. Big Shields á alla stráðar. Myndi stela það. Svo meina... Ég skal bara droppa öllum hérna. Ég skal fá 1 mini. 2 mini segi. 2 minis, hérna? 2 minis, ég er ekki með neitt. Nice. Thank you. Svona, hérna er Big Shield. Var 1 Big Shield, nice, ok. Yes. Á maður bara stokka þér, ég ætla að taka mér geislasur, ég er ekki búinn að fá að prófa það hérna. Það eru skemmtilegir. Er ekki Mace Windu hérna? Jú! Mace Windu er hérna. Er það litla konan? Hver er Nei, það er Samuel Jackson. Já, hann heitir svona skrítið nafni, þetta er svona nafni sem hann heitir sem að vera kona. Blessed. Nei, hérna, hvað heit hún aftur? Lítla krúslega hana. Já. Ég man ekki hvað heitir. Það sem mér skemmtilegast við að horfa á Star Wars er það behind the scenes mynd og allt það. Ég er ekki búinn að tjekka hann inn hannig. Ég er nú algjör kvikmyndagúrú sko, en ég er ekki búinn að horfa á neitt svona behind the scenes. Sko, George Lucas var Þau eru búin að horfa á Star Wars myndina? Já. Já. Hún er geggjuð, eða ekki? Hún er geggjuð. Mér finnst geggjuð sko. George Lucas braut blaði í kvikmyndasögunni sko. Algjörlega. Píslingarnar. Verður nú að gefa J.J. Abrams leikstjórnum smá kredit líka. Já, stórt sjátt. Nei, ég bara meina þegar hann var að gera upprunalega myndina sko. Já. Baby Yoda. Baby Yoda, já, býta ertu að horfa á Mandalorian líka? Ertu bara í mýminu? Ok, ég er búinn að horfa á fyrstu 4 þættina. Ég var að klára 4 í gær. Fínu þetta sko. Ég er búinn að klára alla þættina sko. Bara, þú veist... Er ekki síðusti þátturinn nr. 5 eða eitthvað? Ég veit ekki sko. Daniel var bara að kommenta hérna Baby Yoda, þannig að... Svolítið. Þannig að hlusta á samræðinu okkar og þessi podcast. Baby Yoda, mér fannst samt hérna Babu Freak sem kom í nýju myndinni, mér finnst hann flottari. Það var geggjað. Ég var að horfa á hérna beina útsendingum frá hérna Red Carpet og þá var svona kosning og fólk var að kjósa hver var uppáhalds. Svona nýliðin eða? Já, svona uppáhalds litli krúttlegi gæinn. Það var kosning á milli sko Sníelsins þarna og Babu Freak og ég held að Babu Freak hefði leitað. Já, vann ekki Babu Freak eða? Jú. Ég get ekki ákveðið mér. Fuck it, beila bara öll í hílunni. Fyrir eitthvað heimsfjöld þegar maður er að beila á hílunni. Það eru gaurar hana. Nei. Bara, er þetta ekki gaurar? Já, ok. Ég er til. Jú, þeir eru hana. Ok, ég ætla að drita... Í bara húsinu. Ég ætla að drita á það á handspringur. Er eitthvað með grensur? Ég er með grensur. Aðeins að flanka á. Blessaður, minnum maður. Jóhannes Anton Antonsson sælir. Ok, nokkur á. Hann er low, hann er ekki með skjöld. Já, nokkan. Það er gaurið hennar líka. Lightsaber, með fokk. Ok, nei! Herru, hann náði mér. Það er gaurið í norðu líka. Hvað? Bakur eða þessi. Ég er nokkarinn uppi ef eitthvað getur... Ég er í geislasverðsparta. Já, takk fyrir hjálpina. Satt. Það var hann uppi. Ég er að fæta annan gaur. Nei, komin. Það er náttúrulega einu elimination. Já, við erum ekki búnir. Klukkan er bara 11. Holy... What the fuck? Ég lekkaði í drast. Fuck, ég lekki.
ef að skipta mosa út fyrir Kristófer. Herru sæl. Til í þessu. Náður ekki kortinu mínu? Hvað er að gerast? Hvað gerist? TikTok er bara... Já, Mosa, ertu með mitt? Hver er krónukallinn? Já, ég náttúrulega það. Það er Stefán. Stefán, við erum bara að vinna í 7 ára og þú verður bara að segja mér að setja krónukallinn. Hver er krónukallinn? Við erum að sjá hérna í beinni hver er krónukallinn. Hver er krónukallinn? Það er Stefán. Já, með. Stefán, við erum bara að vinna í 7 ára og þú verður Sami hver er drá mig. Hver er krónukallinn? Við erum að sjá hérna í beinni. Ok, maður sjá. Hvað er ég með 2 Turn to lobby. Yes. Ég var bara með 1. Nú tökum við Star Wars þema, en þú veist, já. Nei, ég skal reyna að komast nálægt því. Getur verið eitthvað svona... Ertu farin eða? Jó. Já, gekk, hérna, ég heyri þér á Messenger. Hérna, gott að þetta gekk bara vel. Áttu eitthvað nammi eða? Nei. Hvað er það Fanta? Já. Fanta Exotic. Já, ég heiti Stefán. Hafdís. Hafdís, já, hæ, gaman að kynnast þér. Viltu ég loka hér eða? Já, það verður ekki. Takk. Alright. Dear Storm. Hvað segirðu? Hver er að fara að koma inn? Ásækja þetta? Já, hver er að fara að koma inn? Hvað, viltu gera eitthvað 420 mín eða? Hei, Kristófer, ég ætla að bjóða þér með, svo ertu bara að fara að streamsnæða mig. Já, Kristófer, hvað er nafnið þitt? Hvað er þitt nafn, Kristófer? Býtu? TSM the Dummy. Hann er á Switch. Svona. Hvað? Hver er krónukallinn? Shit, hvað er skrítið? Veitu, hvað? Ice cold is very hot. Ég skal inn og vænta honum aftur. Svona, búin að inn á veitunum. Herru, eru þið búin að followa mig á TikTok? Blessaðu Kári, er þetta hinn eini sanni Kári sem sér
fór í íshockey. Blessaður Kristoffer. Hæ. Hver var þarna með þér? Nei, við ætlum bara að vera 4, þannig að gæinn í fótboltabúningum þarf að fara. Eða... Það er gaman að sjá þig. Já, við erum 5. QMQ. Blessaður, Oliver. TSM, við skulum leyfa fótboltagæðanum að spila aðeins núna því að hann er ekki búinn að spila. Gaman að spila með þér? Já, þú kíkir aftur og aftur. Ha? TSM Algeri? Já, ég ætla að leyfa fótboltagæðanum að spila. Það var gaman að spila með þér. Sjáumst þetta seinna, takk fyrir að horfa. Ok. Aftur ekki, núna getum við gert það og við ætlum að vinna leik, sko. Já, nú ætlum við að vinna leik, sko. Og það er Star Wars þema. QMQ The Shadow. Já, ég á ekki neitt. Já, Millennium Falcon, ég get verið með hann í glætra alveg. Brynjar, ég fíla það sem þú ert með. TSM Dummy er náttúrulega bara Chewbacca. Þessi QMQ Shadow. Hvað segir þú góðar? Hættu hann í? Ég? Já. Ok. Já, QMQ Shadow, hvað heitir þú? Akkurat. Já, já. Þar hafið það. Nei, ég er að herma eftir Second Sister úr nýja tölvuleiknum. Hvað er fyrir það? Stefan. Yes sir, hvað segir þú? Yeah. Ok. Ég heyri þér. Hann talar ennsku. Nei, ég var að tala við hann heitir líka Stefan. Ok. Það er flott. Tveir Stefanar, er það ekki svolítið ruglandi eða? Ég held það. Það er bara krónukættin og Stefan. Er þetta eitthvað vinnu þinn eða? Já. Já. Já, ég er útlandi, gauð. Já, blessaður. Velkomin í Ice Cold Fortnite livestream. Hæs. Hvað mest er að killa þig? 10. Næs. Yes. Nú er ekki hægt að spamma. Hæ? Síðan getið þið... Þú ert ungur Han Solo. Getur alveg ekki einhver. Herru, where do you guys wanna land? Do you wanna land in Holly Hedges or Slumpy Swamp? Ég er inn í Holly Hedges. Holly Hedges? Yeah, let's go. Ok, blessaður og við. Não boiado, sangue, eles caem lá no respeito. Já. Einn næstur í droppið. Er það að tala um mig? Nei, hann var Dummy í fjólubræði. Já. Ég var bara fór einhvern veginn að horfa bara á skjáinn svo mikið. Vá, djúðlega Millennium Falcon, stóri glætar maður. Þetta er svakalegu glætar, svo bara mikill háa í þeim og eitthvað. Er að lenda allir í sama húsi, er að lenda hérna bara, í þessu gula og bláa, svona saman. Það er eitthvað að lenda í gula, hvað er í bláa aður? Ekki í blá, kemur í blá. Ég er bara downstairs. Já, það er flott að fara downstairs. Maður getur sagt... Herru, ég sagðist alltaf að lenda hérna, vinnur. Hvað getur þú sagt að þetta? Destroyed.
Thick boy licking. Já, ég er að gera það. Username-inu og sömu fólkinni eru stundum alveg... Ég sé eiginlega eftir að hafa ekki gert betra í PlayStation 3 sko. Linjar hafa svo basic eitthvað. Er ykkur að koma? Er ykkur að fæta? Hans? Hvar eru þeir? Bara neyri á mér. Rétt, ok, ég er að koma. Oh fuck, ok, ég náði alveg ávarum. What the hell? Hann heldur á mér. Ó, þetta var annars skot. Settu you got this. Yes. Það einn sem alveg vel low. Ah, damn. Svona þetta. Skulum ekkert... Við erum ekkert fúlur úr þessu, við bara... Við vorum með öðrum leik. Já. Yes, ok. Það gengur ekkert svona, þetta má ekkert vera bara einu leikur. Það er rétt hjá þér. Skil ekki hvernig ljós virka. 10.000 sub, 2020. Æ, Stefán alltaf. Hvað er þið? Nei, Stefán Atli, vissir að hérna... Hvað heitir Vala Væluskjóði, Harry Potter? Já. Það er sama konu að tala fyrir Babu Frík. Það er mögnu Star Wars starrend. Það er þetta geggi starrend, sko. Þannig að það er kona sem að tala fyrir Babu Frík, en Babu Frík lítur út fyrir að gæi. Ég held að það sé bara genderless, þetta sé bara ekki baka. Framtíðin eru því. Herru, núna droppum við í Lazy Lake. Ok. Það er bara nýja tilkynnt, sko. Ólir, viltu spila? Hvað, Lazy? Er þetta nýja tiltætt? Það er sem fólki segir. Æ, hvert er að fara? Það er... Margir að lenda það. Sé engan svona... Já, jú, allavega eitt skot. Ég er bara að fara að hinga, sko. Ég er að fara að hinga í bláa þessu bara. Æ, ég má gera svo langt í byrjt frá ykkur. Fyrir gula hérna. Það er gaur að fara í littlósinu hjá okkur stofan. Littlósi bara við hliðina á? Hann er bara hjá mér. Ok. Það sé bara leiðin yngar, sko. Það er eitthvað pásu á Spotify, ég ætla að einbita mér. Ok, ég kom með 2 shotguns. Oh shit, ok, hann er með geislasjálf. Ég finn ekki. Niður til mig. Brynir, er að koma? Hann er hjá mér. Er að koma, Brynir? Hann er bara niður hjá mér, sko. Þetta er verið 22 pumpinni, hvað er það? Hann er komið shield strax, sko. Ég 27 aftur með pumpinni, hvað var það? Nei, það var bara... Úi! Er þessi geislasjálf alveg OP, eða? Greinlega. Nei, hann er svo lótt, Revaði mig. Shit, hvað það var spennandi. Fyrir að ná fyrir. Við aðeins. Já. Þetta var ekki lengra. Ok, við hýlaði. Tekum þetta reboot.
Ég ætla að hýfa þær. Við þurfum liðsfélaga að ná þessu. Það er kestina. Ég þarf að farma. Munið svona samt á vinn ykkar, það er mikilvægt. Hei, ég er með geislaser, nice. Nice. Geturðu náðu reboot-kartið mitt? Reboot-kartið mitt. Já. Er ekki... Ég er samt rosa svona lágur. stationan. Oh shit. Það er bara ambush, það er að bíða eftir ykkur. Kom að setja á. Þetta er ekki nógu góða leikir. Þetta kemur, við erum alveg að finna það. Æja, kemur allt saman. Reddum við bara. Hendi í nærfólk til í þetta. Nú, gerir þetta svona strategíst. Já, við erum það þarf aðeins meira að tala saman þetta bara. Communication is key. Það er það sko, það er gott að vera með einn allt talandi íslensku. Eða ekki? Play it safe, land with teammates and stay away from enemy players. Það maður ekki að... Skoða. Það maður ekki að reyna að drepa það. Eru þið til í slurp í svamp eða holdið eitt? Ég til það. Ég til í slurp í svamp, ég er ekki búinn að discover það. So? Yeah. Why aren't you never talking? I don't know. Ég er að koma að smá leitdroppum mér. Þú varst að senda okkur skilabóð á Instagram. Já, bara tjekka hvort að... Ég veit ekki hvað sem, ég man ekki hvað að segja. Ok. Ég hef hissað að það verið tveir gæðir sem þetta báði Brynjar. Nei, þetta var bara hvort að ég var ennþá að spila, örgulega. Tjekkaði bara streaminn. Fylgist nú mest með ykkur á Instagram bara sko. Það er gott. Og TikTok. Nei, ég er búinn að sverja mig af TikTok. Ég er svolítið neðalega. Ég er svolítið ofalega. Við jöfnum hvernig hann út bara. Ná þessu, það er allavega eitt skot með okkur. Ég ætti ekki að fara til okkur. Það er einn að lenda í stóra húsinu. Ég ætla að fara hérna bara safe og fara í braggana hérna. Já, ég fer alltaf í braggana. Sko... Já, endilega aðdæði mér. Sko, shotgun og big og grenade. Nice. Ég er bara með 2 shotguns, það er greinlega eina sem ég vilja að láta mig fá í byrjun leik. Ég er með shotgun líka. Shit, af hverju er svo mikið bótt? Hvað er á mér? Það er real close. Hvað er það með geislaser eða? Nei, ná hann. Nei, ég er bara í reyna að lappa. Tók hann. Við farið dýr hérna. Ég nátti hann með píkaks. Shit, guð. Ég er alltaf þarna, ok. 88!
Ég náttúrulega honum vel, það er niður hjá okkur. Honum vel, bara longshot. Yes, vel gert, takk fyrir þetta. Hann er hann hjá sem rocket. Er upp með sniper ammo? Getur verið með eitthvað. Fín. Með big shield. Hérna, sniper ammo. Sniper ammo, fyrir hér. Er líka með shotgun eða einhver? Nei. I have no shot yet. Nei, ég Stefán og Freyr. Ok. Þannig ég ætla að dansa í þessu vatni. Ég heyra gauð inni. Já, viltu fara í hann? Viltu ekki hýla smá? Oh shit, hann er með shotgun. Oh, wow, that was easy. Nice. Teamwork medal, 1 assist in a match. Já, ég haf búinn að hitta fyrir eitthvað 70 eða eitthvað. Þetta er það sem er að tala, sko, þetta er teamwork. Ég menn... Maður fær medaljum leið maður fyrir að vinna saman. Það er eina sem virkar, sko. Það gæti að krama sér neður vilja. Það var búinn að taka hann, ok, nice. Vill einhver medkit? Ég ætla bara að Já, er ekki hérna... Já, hvað er slörpið? Ég var búinn að sjá eitthvað af því. Hérna, medkit hérna. Ég ætla bara Það er fínt að karja þegar við erum farnir í burtu bróðlega. Hvar er... Ó, getur maður bara... Ó, neina. Yes sir, svo er baðkarðu líka. Svo kemur líka úr hérna... einhver niðurfalla hana. Já, það er hægt í. Langar í drömgun. Býtið búið að unvolta hana? Dömdum tók hana. Byggsíldina. Ég heyri ekki. Endilega bara... Bara hanga þess saman. Já, hundur saman. Þurfum að fara að leggja í hann bara eftir, bara heila right now. Já, listu út. Fyrir utan að... Maður ekki baða sig í þessu hérna. Jú, þurfum að brjóta þetta. Ó já, við erum að brjóta upp, ok. Nice. Ég er bara senn í þessu baði, sko. Mikið draun. Við þurfum að fara hratt, sko. Við þurfum að fara hratt. Já, herru. Það er bara heitt. Er báturinn það? Það er báturinn það komið. 2 og... Ég er ready. Já, ég skal keyra bátinn. Komið í bátinn. Æsí. Var þú ekki það 9 mánuð bara í Harpa? Jú. Það er bífið þetta mér. Jú. Varst þú þar líka? Ég var að fara hérna og það komið í YouTube einhvað ad, hvað segir Æsli var í Harpa einhvað. Já, það var skemmtilegt. Varst þú að spila með ykkur? Hvort er þetta? Það var að skjóta okkur. Bak. Hanna. Hvernig fyrir úr? Hvernig var maður úr? Já. Ég er í PlayStation. Einu mann er í PlayStation. Ég hitt hann. Fyrir 100. Hann er hann. Nánum. Nánum, það er eitt hann. Oh shit. Oh my god, Jesus. Hann er low, ég náði 60 á hann af skjölduna. Nokkaði hann. Þessi. Nice. Þessi. Hvað er þetta? Hérna. Þessi, ég sé. Hérna. Ég er það, yes. Nice. Herðu. Fekk ég bara assist, þetta er fáránlegt. Ég tók seinasta skoti, ég skal taka á mig sko. Ok. Þetta var flott hér. Þetta er samt teamwork, strákar. Já, þetta er teamwork, þetta skiptir ekki máli. Ég skal taka þessa gransu bara. Ætlu þú að vera með þér? Ég er til að vera með, sko. Ég elskar gransunar, hérna. Ertu með mín í það? Nei. Ok. Stormur. Já, stormur. Já, við erum...
Komið í bátinn. Það? Þið raðið. Ég er way out. Ég hitt ykkur í hringnum, baby. Fyrst að skrýta maður ekki kert bátinn á jörðinu. Mér er það frábært. Þetta er svona hoverbót. Það er XP-tókin hérna. Hleyptu. Ég með 2 medkit. Æ, nice. Geymið það. Já, þú sagðir okkur að geina. Það var smart move. Það er ok, það er alveg, við erum eiginlega bara að halda áfram Pytti ríkir, sko. Way ahead of you. Matt. Já, gott að vera með gíslastur. Það fara ógeðslega mikið match. Ég er ekki með, bara með lame ass pickaxe. Sjá, ég kemst ekki upp tröppuna. Það er skrítið. Það er eins og sem er að blokka mig. Það er eitthvað ósynlegt sem er að blokka mig. En ég get ekki labbað áfram. Hvaða tröppur? Ég sé ekki einu sinni tröppuna. Nákvæmlega. Og við erum að hlaupa bara núna, sko. Yes. Við þurfum nefnilega að hlaupa. Ég sé gaur. Ég sé fiskbót. Æ, geymið það. Æ, ekki skjóta. Ég sé gaur. Þeir eru alltaf langt í burtu, við erum bara að ganna í hringi. Já, strákar, ekki skipta ykkur aðeins sem er svona langt í burtu, þegar maður hleypir í hringinn. Ok. Ég vilja snæpa þeim en... Hleypir Það farið því það við... Hleypir inn í hringinn, strákar. Now they're gonna snipe us. Ég þori ekki það, ég ætla bara í hringinn, sko. Okay, they're just gonna come after us. Just run. I think they're right Ég behind þetta us. sexy með þetta geislasömm, maður. Crystal, I swear to God, if they come after me because of you, I'm gonna, like, let you die. Because you're young Skywalker, they're coming after you. Já. Ég tökum brúna. Já, hann er... Because they don't want you to turn into Darth Vader. Yeah. Nope. Young Skywalker. We have the high ground. We have the high ground, young Skywalker. Ah. Okay. It's over, Anakin. I have the high ground. Big pot of the starter. Aye. Some would be good. You don't know how to post it. You don't pay YouTube. Sono i stadini che ho fatto popolari. Come la Natala. Þetta er eitthvað tókum Ég ætla að giska á, þú veist, lettnensku eða eitthvað. Það er rússlandska. Ég er samt slavík, sko. Þetta er rúmenska. Rúmenska, það er samt slavík og ég er nálæg. Oh yes, baby. Fjólblá taktikar, sjá. Nice. Og fjólblá pistol. Sælir. Það er bara... Sérðu hvað er að fá mikið að Mats? En hann er frá Rússland þessi. Herru, þeim tókst að komast inn í hringinn, ég veit sem mestarar. Eru gæðir eftir ykkur? Ekki mér. Ertu veist? Ég skvatti. Það er byggsíldana eða eitthvað getur karjað. Já, ég ætla bara að drekka hann. Já, sniðt. Ég spotta ekki að vera með svona lítið eftir. I'm gonna drink it. Er eitthvað annað big shield? Ekki þarna allavega. Við erum í hringnum. Næstu í. Ég er með 300 stál. Ég er alveg með frekar mikið Mats. Það er lightsaber kista hana, ég þori ekki hérna. Herru, það er eitthvað að skjóta. Bara ég...
Hvar er hún? Bro, that's me just. Og þetta er ekki danger, þetta er bara... Halló? Ég var að fara tveir. Hver er það? Þetta er Magnús. Æ, ég skal blóta. Já, blessaður, blessaður. Blessaður. Hvað ertu upptekinn? Já, ég er í beinni útsendingu á YouTube. Er í beinni útsendingu á YouTube? Heyrðu, ekki máli. Ég heyri þér þá bara seinna. Já, endilega. Ég skal heyri þér bara... Já, kannski eftir hálftíma. Það heyrðu. Hver tók misund? Nei, hann er misund úr. Ok, bye. Er einhver með minnís? Það er minni. Önnur tveir. Hopp, ég er í skot. Þau eru ekki nálega svona. Sniper. Nei, ég ætla að taka hann. 50 likes. Nice. Ei. Ég skjóta að finna eitthvað. Það er rétt, vel gert. Ég er svo mikið að farma. Stefan. Yeah? Can you carry medkit? Yeah. Okay, here, I have one medkit. Can you carry it? Það er gæðir að fæta hana. I see a build battle. What is it? Viltu ekki blanda þér í... Nei, ég ætla bara að fylgjast með þessu. Hvað segir Oliver? Viltu við... Ó, ég er með svona clear shot, sko. There's a build battle. Wait. Right. Já, við ætlum bara að fylgjast með, við ætlum að fylgjast með þeir eru ekki í storminum, eða? Draf hann. Nice. Það er annar. Já. Þann 22, þeir vita af okkur, en þeir eru bara aðeins að aggra það. Þeir eru að hlaupin í stormin, sko. Hún var að prófa að sleppa mig. Þessi gaur hérna er að prófa að... Það sagði ekki vera alltaf mikið in the open. Skiptir mig ekki, en ég hitt hann. Það er hérna. Pass på. Og ég hitt hann. Ég er með lítið ammo, þannig að ég er aðeins að spara þetta. Já, ég er bara með 99 ammo. Nice. Hæ, Alexander Ari, gaman að sjá þig. Svo við getum tekið þetta skot, easy. Nice. Sorry, menn þið að dagan, Alexander. Æ, eru að fara að lúta fyrir það? Ég ætla bara að hlaupa og ná í assault rifle ammo. Ok. Ég er með 90 AR ammo. Ok, ég held að það sé bara góður, sko. Já, ég kom með 1000 þannig að ég er með nótur að spara, sko. Ok, endilega splitta á mig. Bara, eða þú veist, bara splitta. Bara gefa 100 eða eitthvað. Nei, ég ætla hann ekki að droppa AR-inu. Hvað er inn í sónin? Ertu búinn að splitta þig? Þetta er 260 þorr. Já, sælir. Það er flott. Herru, drullum okkur í sóni. Alexander, ertu feskur eða? Það er gaur hérna, senast skot er hérna, stráðar. Senast skot er hérna. Það ætla að einn gaur eftir. Á hann hérna. Ok, ég tek hann. Bara að sjá hann byggja, sko. Ég tek hann. Sérðu hann eða? Já, ég er að fara að rössa hann. Já, ég er með... Ég missist nú ég sé að fara að rössa hann. Ég er enda sér ekki. Þannig að það reyna... Nei, ég ætla að flanka hann aðeins, reyna að koma hérna á hlýðina á hann. Bíti, ég er með 2 trapp. Já. Ég er með handspringu líka. Og hann er á mér. Ég spottaði hann ekki maður. Gótt eina, í sjokkanum mitt, hoppa upp. Gótt eina í sjokkanum mitt. Notaðu trappið. Það er með trapp, passaði, það er trapp á mig, passaði. Nei, hann hafði með næst í með trapp. Já, vel gert. Þetta er svona að tala um. Bara shotgun to the face, sko. Óli er besti, já. Takk fyrir þetta. Thank you. Ég vil aðeins. 4 íleims. 3 headshot. Nice. 2 íleim með headshot. Þetta er bara búið að vera drullu gott stream. Ég ætla bara að fara að enda þetta held ég. Já, það er bara fínt, ég er að vinna það fyrir mannum með þér. Svo leið... Já, gott að fá 1 victory. 1v1 mig easy upp á 5k. Sæl. Það er auks. Herðu, það kemur lölsara vídeo næsta laugardag. Það er gæði sem þetta 1v1 5k. Freistandi. Oliver.
Segðu að ef þú tapar þá borgar ekki neitt, en ef þú vinnur þá borgar hann þig 5k. Það sem hann segi? Það sem hann segi? Þetta var góð sigur. Þetta var góð sigur. Fyrsta viktorið mitt í chapter 2. Á maður ekki alltaf bara enda á toppnum eða? Jú, maður verður bara fyrir vonbrigðum ef maður hættir í... ef maður heldur áfram með viktorið, sko. Það ekki? Já. Maður áhægilega bara hættir Svo endar maður alltaf... endar maður alltaf í tapi, sko, ef maður heldur að maður geti meira, sko. Já, það er oft svo þannig, sko. Þetta var gott session, sko. Já, herðu, ótrúlega gaman að spila með þér, þú bara endilega stillir inn á okkur, minn maður, þú stillir inn á okkur. Já. Við finnum út úr þessu. Það ekki, þú horfir á okkur og sendur okkur skilaboð og spila með okkur. Já, maður. Takk fyrir leikinn. Sömuleiðis. Bye. Get ekki bara adda hérna, Stefán alltaf eitt. Jú, addaði með maður. Við erum vinnir, sko. Erum við vinnir? Erum við... Solid. Yes. Herru, geggja. Level up í ballpassin. Geggja. Bye. Bye, gaman að spila með ykkur. Sömuleiðis. Bye. Sjáumst. Bye. Hvaða músík ætti ég að spila? Ég veit hvaða músík ég spila. Já, en ef þú ert eitthvað annað góður, þá ert þú sá einn sem ert að vinna á því, ef þú ert að... Sko, ef þú verður gett lélegur og ég verður gett góður, þá væri þetta bara easy, sko. Hvað er Minecraft? Ekki með Big Sound, Jesus. Herru, hvar merktur hann? Manstu hver hann var? Er hann hjá Solar Panel? Er ekki annað Big Seed í kastalunum? Ok. Glazerbox, Gunnar og Ingi fyrir árið síðan. Magna. Næsti döður, tveir döður. Íslenska Avalanche. Geðu ykkur server? Hvað, er fullt að smjöra á þessu server eða? Næja. Rokkadaði bara hérna. Hver er þetta? Niður. Addi nafnlagur. Takk allir sem postuðu inn í Redditi. Það var mjög gott. Mjög gott. Það er að pakka saman. Takk fyrir mig. Ég geti fylgst með menni pakka saman. Sjáumst. Þykist vita ekki hver ég er. Þrír hringar, stúrt full bringja, og ég gerði lögin sem að þú ert að syngja. Viltu heyra í mig drengur, ekki reyna að hringja. Featura á lagin, nei byggja, er ekki að tengja. Kálfinglingur er smá dót, meir er ekki gælt að
Austur-Asíu Gervi klingur á mig eins og ég sé fucking mann í skör Klæðis smá bossi sem engin veit hvað og ekki reyla laukinn bara til að vera með Klæðis smá bossi sem engin veit hvað ekki reyla laukinn bara til að vera með Ég mér stilli, sjáðu mig, má fókus tala mikið Tapa flaxa allt og mikið ganga ef ég strikki Rýmdu ekki mig sittan playa, ég á bussi Granda galla nóttu og svo tók ég á sushi Núna sjá oss, loksins orðið þekktur Eigum samt allt og mikið eftir Og þú þekkir mig stil, minn ekki fokkin þetta fyrir en krúnanum mín minn dróna dopnumar Nafnið hér, nafnið allstaðar Fyrir bara hraðar mar Og ég ekki fara að stansa mar Klæðis smá bossi sem engin veit hvað og ekki reyla laukinn bara til að vera með Klæðis smá bossi sem engin veit hvað ekki reyla laukinn bara til að vera með Lífið aldrei hægt, allt fokkin hratt Get engu bætt, löngu komin á stað Horfir fram á við en ég sé bara svart Litrík bersna svört að innan Litrík að þetta mun svo finna eitthvað innan Til þess sannin tími rennur út Gefi götan búið spil Gættu fráleikur á mér Eitthvað sem að ég fylg frá öðru fólki sem að get til Á ekki heima með mér Lúkaður inn í herbyggi, ég get ekki tala Siginn í djúpa svepp, ég get ekki annað Guð vakir yfir mér, syndi mér að þú ert hér Syndi mig hvað gerist eftir mínum tíma liggur hér Ég ekki lengur í takt, næ Sest bara niður, finna mína heimleið Ég ekki lengur í takt, næ Sest bara niður, finna mína heimleið Ég ekki lengur í takt, næ Sest bara niður, finna mína heimleið Ég ekki lengur í takt, næ Sest bara niður, finna mína heimleið Byrði eitt en að bera það annað Ég reitna að missa móðin ferðarlægið og mannað Baða út höndum frekar en að sitja í skauti Og af hverju ég ratlaus alveg sama hvað ég tauti Leggjandi á bakinu reyna að hugsa þig gegn En hvernig möguleik að dreyma ef mann skortir svefn Taumfesti og takmörk, tilveran hrústökk Birta hvergi sjáanleg og veglínan felldökk Herkjanskuna vandar hugurinn eins og borðskák Á myrkustu dögunum spyrst maður fyrir tilgang En vonandi, kannski, endir á þessu öllu Og ég mun finna klætt sem mun ná að halda mér söddum Ég ekki lengur í takt, nei Sest bara niður, finna mína heimleið Ég ekki lengur í takt, nei Sest bara niður, finna mína heimleið Ég ekki lengur í takt, nei Sest bara niður, finna mína heimleið Ég ekki lengur í takt, nei Sest bara niður, finna mína heimleið Tal og daðra smá Margvísleg efni sem ég á Gæla þín ón á mér og hún fríkei Stifli korta nú með því að vesla bara á eBay Í þeim, í mínu sóni Það sjá nú hvers vegna ég kallaði stóri Ok, úlinu mínu með gullitað úr Tennurna mínar gullinu úr Stapla, himinn á búnt Ég byrjað á núl og sjáðu mig nú Hey, kappa mína stút og gæla mína kjút Lappa kynna galt starra mig Allir hér að tala mig Ég ekki super fresh, ekki stekka kjöss Ég með stil, motherfucker, þú þekkja mig Lappa kynna galt starra mig Allir hér að tala mig Ég ekki super fresh, ekki stekka kjöss Ég með stil, motherfucker, þú þekkja mig
fokkin aftur Ég 4-5 kalabæri byssu kúlu kjaftur Gaman græða ratata reynda fokki fatta það Króli rappa bara fokki risar ekka ananas Og ég skal leifa þér að smakka Skalan við barna þig þótt ég hafði lett að krakka So fly, ég kallaði mig Mói sem skotið fokki stútað Og þú vilt ekkert veist að við Nefið á þið þið brúntmar Skitsó sem að tala við búntmar Koppa belti góð líkað úrmar Gjellan þínu skókuðu túna Lappakinn og kallar á mig Allir hér að tala um mig Þið ekki super fresh og ekki stökka kjöss Ég með stíl, motherfucker, þú þekkir mig Lappakinn og kallar á mig Allir hér að tala um mig Þið ekki super fresh og ekki stökka kjöss Ég með stíl, motherfucker, þú þekkir mig Started on the beat, I just got the lust Já, stalar, jó, tíkaðu þér appið En að lærið þú í síðan stakka sér pappi Valdi og heitandi, kingdur svo galli Ég set kjáfið inn í nagláttu kjafti Ger ekki á steppara ef að ég nenni Bara og sveikið þetta ekki að gerfi Królið með orðalega sem að svo skemmir Og úliðu fristur að mætir og kjálfin Pá, blakka, tíka kann að stakka Tíu kúlu tussa, ekki gleyma fokkin pakka Böggstafi krakka, yfirtaka ég bra Einn er rauð harðir og einn með skalla Tík viltu balla, mynd þetta skata Þér ekki boðið og hurðin þarna Sárið saltað í senuna dansa